ད་ཐོག་མ་དེ་ལ་ཡ་དེ་རིང་དེ་རྒྱ་གར་རྒྱལ་ས་ལྡི་ལི་གསར་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སླར་ཡང་ང་ཚོའི་Foundation of Universal Responsibility ཁོ་རང་ཚོའི་གི་ཐུགས་ཀྱི་རེ་བ་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་ང་རང་ཡང་བསྐྱར་འདིར་བཅར་བྱས། ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་ལྷན་རྒྱས་དང་མཉམ་དུ་ཨ་ནི་ད་ཅིག་ཆོས་ཕྱོགས་ཀྱི་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། Conversation འདྲ་པོ་དང་ཅིག་གླེང་མོལ་འདྲ་པོ་བྱེད་ཡག་དེ་འདྲའི་གི་གོ་སྐབས་བྱུང་བ་དེ་ཞེ་དྲག་དགའ་པོ་བྱུང་། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཐོག་མར་ང་ཚོའི་ད་Indian Sangha གསུངས་པ་རེད། ད་རྒྱ་གར་ནས་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ཁོ་རང་ཚོ་རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་དང་ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཕྱོགས་མཐའ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ཕྱོགས་མཐའ་ཀུན་ནས་ཕེབས་པའི་ནས་རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ཡ་ངས་ཅིག་འཚམས་འདྲི་དང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཞུ་ཡ་ཡིན། དེ་ནས་མནན་དགོས། དཀྱིལ་དེ་མནན་དགོས། མནན་ཚར་སོང་། Oh, that མནན་སོང་། Is that better? Okay. First of all, I would like to express my very great happiness in having this opportunity here in New Delhi, the capital of India, to once again meet with all of you under the auspices and at the invitation of His Holiness the Dalai Lama's Foundation for Universal Responsibility. And I'm delighted to be here today and to have this opportunity to share a conversation about Dharma with all of you. I particularly want to welcome here all members of the Indian Sangha, as well as all of you who have come from different nations and continents to be here today. དེ་ནས་ང་ཚོ་ནམ་རྒྱུན་Universal Responsibility ཁོ་རང་ཚོས་ཀྱི་གྲ་སྒྲིག་ཞུས་པའི་འོག་ནས་ཨ་ནི་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པའི་གསུང་ཆོས་ཐེངས་མང་པོ་ཐོབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་འདི་ནང་དེ་རིང་འདིར་ཕེབས་པའི་མི་མང་པོ་ཅིག་གིས་ཨ་ནི་སྐུ་མདུན་དེ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་གི་གསུང་ཆོས་ཡིན་ནའང་ད་ལན་མང་པོ་ཐོབ་པ་དེ་འདྲ་ཡོད་ཀྱི་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། དེ་རིང་དུས་ཙང་སྤྱིར་བཏང་ད་ང་རང་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ད་ནམ་རྒྱུན་ཆོས་བཤད་ཡག་ལ་ཏོག་ཙམ་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། Embarrassing དེ་གི་འཚེར་པོ་རུབ་ཅིག་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་ད་ཆོས་བཤད་ཡག་དེ་ད་ག་ཚོད་ང་ཚོ་ཅིག་lecture བཤད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་མ་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། གཏམ་བཤད་བྱས་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་མ་ཡིན་པ། ཆོས་ཟེར་ཡག་དེ་བཤད་པ་པོ་རང་ཉིད་ཀྱི་རྒྱུད་ལ་ཡང་ཆོས་ཀྱི་ཡོན་ཏན་སོགས་མ་རེད་པ། ད་ཅིག་རང་གི་སེམས་རྒྱུད་ཀྱི་སྟེང་དུ་ཆོས་ཀྱི་བག་ཆགས་འདྲ་པོ། ཐ་ན་ཡང་ཅིག་ཆོས་ཀྱི་བག་ཆགས་འདྲ་པོ་ཕྲ་མོ་ཡོད་པ་རེད་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཆོས་བཤད་དགོས་རེད་པ་ཆགས་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ང་རང་གི་གནས་སྟངས་འདི་དེ་མིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་འདིའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ནམ་རྒྱུན་ཆོས་བཤད་ཡག་དེ་ཚོ་ཡིན་ན་ག་ཚད་ཉུང་ཉུང་རུ་ཅིག་བྱེད་ཀྱི་བཅུག་པའི་སྐད་ཆ་ཡིན། དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས་དེ་རིང་དེ་ཡང་ཅིག་ཆོས་དང་འབྲེལ་བའི་སྐོར་སྐད་བཤད་ཡག་དེ་ང་རང་གི་ངོས་ནས་མཚོན་པ་ཡིན་མིན་ན་དེ་དཀའ་ངལ་ཆེན་པོ་ཅིག་ ཡིན་པའི་ཚོར་སྣང་ཡོང་འདུག། As this Foundation for Universal Responsibility, on an ongoing basis, has scheduled and sponsored many teachings by His Holiness the Dalai Lama, I assume that many of you who are here today have received many teachings from His Holiness the Dalai Lama. I feel this puts me in an odd position because usually I find teaching Dharma somewhat embarrassing. Teaching Dharma is not like giving an ordinary lecture or a public address. The person who teaches Dharma is supposed to have or embody the qualities of Dharma, and at the very least to have some slight habit of dharmic virtue embedded in their mind. As I feel that I lack this, I try to avoid teaching Dharma, and if I cannot do so, at least reduce the amount of teaching that I do. དེ་རིང་དུས་ཙང་ནས། ད་ཡིན་ན་ཡང་མཚམས་མཚམས་ཅིག་ག་རེ་རེད། ཨ་བོ་ཡིཌ་བྱེད་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས་མེད་པ་རུ་འདི་འདྲའི་གནས་སྟངས་བྱུང་པའི་སྐབས་ལ་ཡ། ཨ་ནི་ད་ག་རེ་རེད། དེ་ནས་ད་ཅིག་བློ་ཁོག་ཆེན་པོ་རུ་བྱས་ནས་ད་ཅིག་མ་བཤད་ཀ་མེད་རུ་ཅིག་འདུག་སེ་རེད་ཤག། དེ་ལ་ཡང་སྤྱི་བཏང་གི་ག་རེ་རེད་ད། ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཆོས་ནང་ལོགས་ལ་ཡ། གང་ཟག་ལ་མི་རྟོན་ཆོས་ལ་རྟོན་ཟེར་ཅིག་སྐད་ཆ་ཅིག་ཡོད་རེད། དེ་ནས་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་འདྲ་བ་ཅིག། བཤད་པ་པོ་གང་ཟག་རང་ཉིད་ཉེས་པ་བརྒྱ་ཕྲག་དུ་མས་ཁེངས་ནས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་ན་ཡང་བཤད་རྒྱུ་དེ་ཨ་ནི་དམ་པ་གོང་མ་རྣམས་ཀྱི་གསུང་དང་གསུང་གཞིར་བཞག་པའི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་མར་ཅིག་བཤད་པ་ཡིན་པ་ན། ཨ་ནི་ཉན་པ་པོ་ཚོས་ཡིན་ན་ཡང་བཤད་པ་པོ་ཁོ་རང་ལ་དེ་ཡོན་ཏན་ཞེ་དྲག་མི་འདུག་དེ་ཡིན་ན་ཡང་བཤད་རྒྱུའི་ཆོས་དེ་ད་དམ་པ་གོང་མ་རྣམ་པ་ཚོས་ཀྱི་གསུང་གཞིར་བཞག་པ་རུ་འདུག་སེ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ཏོག་ཙམ་རུ་ཅིག་གོ་རྒྱུ་ཡོད་པ་ཕན་ཐོགས་ཡོད་པ་རུ་འདུག་བསམ་པ་རུ་དེ་འདྲས་ཡོང་མ་སྲིད་པ་མ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་རེ་བ་རུ་བརྒྱབ་བྱས་དེ་འདྲས་ཚིག་ཁ་ཤས་ཅིག་ད་དེ་རིང་སང་ཉིན་ཚིག་ཁ་ཤས་ཅིག་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་དུས་ཚོད་འཕྲོ་བརླག་བཏང་བྱས་ཨ་ནི་ཚིག་ཁ་ཤས་ཅིག་ཞུ་དགོས་ཡ་རུ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡོང་ས་རེད། Nevertheless, there do arise times like the present when I'm unable to avoid or escape teaching Dharma. And under these circumstances, I have no choice but to summon all my courage and remember that, as it's taught in the Buddha Dharma, we are to not rely upon the person who teaches, but on the Dharma that is taught. This means that even if the person teaching Dharma is someone with hundreds of flaws, nevertheless, the Dharma that they present, if it is based on the authentic teachings of holy masters of the past, is still authentic. Even if the person teaching lacks many qualities, if what they are teaching is the authentic teachings or speech of holy masters who possessed tremendous qualities, it's possible that there could still be some benefit. So therefore, today and tomorrow, I will possibly waste your time, but try to say a few words about the Dharma. ད་དེ་ལ་ཡང་ ང་ཚོའི་བཤད་རྒྱུའི་ཆོས་ད་བཤད་རྒྱུའི་ཆོས། ད་དེ་ལ་ཡང་དེ་ད་རེས་ག་རེ་རེད་ད། རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚོ་ཞུ་ཡག་དེ། རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་ཆེན་པོས་མཛད་པའི་དེ་ནས་ལམ་གྱི་གཙོ་བོ་རྣམ་པ་གསུམ་གྱི་ད་བསྟན་བཅོས་དེའི་ཐོག་ལ་མར་མདོར་བསྡུས་ཤིག་མར་ཞུ་ཡག་འདུག་ཟེར་ཡིན། So the particular Dharma that I'm going to share with you today is a brief explanation of the great Lord Tsongkhapa's three principal aspects of the path. རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་དེ། རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་སེན་ཆུ་རི་ག་ཡིན་པ་དྲན་གྱི་རེད། དུས་རབས་14པ་རེད། རེད་པ། དུས་རབས་14པ་གི་ཕྱེད་ནས་15པ་གི་ཕྱེད་བར་དུ་ཤར་ཕྱོགས་པ་རེད། ཨོ་ཁེ། དེ་འགྲིག་འདུག་ད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་དེ་རིང་དུས་དང་པོ་རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་དེ་དུས་རབས་14པའི་གི་ནང་ཚུད་དེ་འདྲ་ལ་ཡ། 14པ་དང་15བར་དུ་ལ་ཡ་ཕེབས་པའི་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཅིག་བོད་ཀྱི་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ད་བོད་ཀྱི་དེང་སང་ཆོས་བརྒྱུད་ཆེན་པོ་བཞི་ཞེས་ཡོངས་སུ་གྲགས་བསྡད་པ་དེའི་ནང་ནས་དགེ་ལྡན་པའི་གི་ཆོས་བརྒྱུད་ཀྱི་ད་སྲོལ་གཏོད་པ་པོ་ཡིན་པ་རེད། Lord Tsongkhapa lived from during the second half of the 14th century and the first half of the 15th. And from among the four great widely known schools of Tibetan Buddhism, he founded the Gelugpa or Ganden-pa tradition. རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་དེ་ཨ་ནི་ད་ག་རེ་རེད། ཁོང་གི་ད་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་ལ་བལྟས་ནས་ཅིག་བོད་ཀྱི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ལ་ཡང་འགྱུར་བ་ཆེན་པོ་ཅིག་ཨི་ཝོ་ལུ་ཤི་ནེ་རི་ཟེར་བ་དེ་ཅིག་ཟེར་འདུག་ད་དེ་འདྲ་བོ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ཕྱིན་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཡང་ཕྱོགས་གཉིས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཕལ་ཆེར་ཕྱིན་ཡོད་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། གཅིག་དེ་ཁོང་གི་དམ་ཆོས་འདུལ་བའི་གི་ད་ཅིག་ཕྱག་བཞེས་དེ་ཚོ་པའི་ག་རེ་ཟེར་ད་ཕྱག་བཞེས་ལ་ནན་ཏན་རུ་མཛད་བྱས་ཨ་ནི་ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་དགེ་འདུན་གྱི་སྡེ་ད་ཀུན་སྤྱོད་གཙང་བ་ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོང་ཡག་ཐོག་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཁོང་གིས་མཛད་རྗེས་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་བཞག་ཡོད་རེད། Among the many extraordinary deeds of Lord Tsongkhapa are two ways in which I think he had a profound and wondrous effect on the evolution of Tibetan Buddhism. The first of these two ways is the great emphasis that Lord Tsongkhapa placed on the Vinaya, or the monastic discipline. And through this emphasis, he ensured a good behavior, a good moral discipline of the monastic Sangha. ད་དེ་ནས་གཉིས་པ་དེ་ག་རེ་ད་དབུ་མའི་གི་སྤྱི་བཏང་གི་ད་བོད་རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་མ་ཕེབས་གོང་ལ་ཡ་བོད་ཀྱི་མཁས་པ་ཚོས་ཀྱི་ད་དཔེར་ན་མགོན་པོ་ཀླུ་སྒྲུབ་ནས་མར་བརྒྱུད་པའི་ཅིག་དབུ་མའི་ལྟ་བའི་སྐོར་ལ་ཡ་བཞེད་ཚུལ་མི་འདྲ་བ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་རྗེ་ཙོང་ཁ་པས་ཀྱི་ད་ཡང་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ལ་ཡ་ཅིག་པའི་ག་རེ་ཟེར་ཞིབ་འཇུག་གནང་བྱས་ཅིག་ཕྱོགས་བསྡོམས་འདྲ་པོ་ཅིག་ཟེར་མ་རེད་པས། ད་ག་ད་ཁོང་གི་སྔོན་ད་མཁས་པ་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཕེབས་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ཁོང་ལ་ཡ་ད་མཁས་པ་རྒྱ་གར་གྱི་མཁས་པ་བོད་ཀྱི་མཁས་པ་མང་པོ་ཅིག་གིས་དབུ་མའི་གི་བཞེད་ཚུལ་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ལ་ཡ་ཞིབ་འཇུག་གནང་ཡག་གི་གོ་སྐབས་བྱུང་ཡོད་པ་བྱས། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཐོག་ནས་དབུ་མའི་གི་ལྟ་གྲུབ་དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་པའི་ཤིན་ཏུ་གསལ་བ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཤིན་ཏུ་གསལ་བ་ཅིག་ཡོང་ཡག་ཅིག་གི་ད་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་ཅིག་སྐྱོང་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་འདི་ཡང་ཁོང་གི་ད་ག་རེ་ཟེར་རེད། དེ་ལ་བརྟེན་བྱས་ཨ་ནི་བོད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་རེད། ད་འགྱུར་བ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཡང་ན་ཅིག་ཤུགས་རྐྱེན་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཐེབས་ཡོད་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། The second way in which Lord Tsongkhapa produced a tremendous or extraordinary benefit for Tibetan Buddhism as a whole was in his formulation and interpretation of the view of the Middle Way school. Now, throughout the centuries before Tsongkhapa's birth in Tibet, there had, of course, been many great and wise scholarly masters who had produced different expositions and, to some extent, even different interpretations of Nagarjuna's Middle Way school. Lord Tsongkhapa researched and studied all of these, and he synthesized all of them into a format of explanation that is extraordinarily and uniquely clear, that includes within it the best features of all of the explanations and writings of all of the great Indian and Tibetan masters of the Middle Way. And this brought about a significant and very beneficial transformation in the Tibetan understanding of the Middle Way. སྤྱིར་རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་གི་ཨ་ནི་ཅིག་དམ་ཆོས་འདུལ་བའི་གི་ཕྱག་བཞེས་ལ་ནན་ཏན་མཛད་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་དབུ་མའི་ལྟ་བ་དང་རིགས་པའི་ལམ་ནས་དྲངས་པའི་དབུ་མའི་ལྟ་བ་དེ་ད་ག་ལྟར་གསལ་བར་མཛད་པ། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་བསྟན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་མཐུ་ལ་བརྟེན་བྱས། ཨ་ནི་རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་རྗེས་སུ་འཇུག་པའི་ད་ལྟ་ཅིག་དགའ་ལྡན་པའི་ཆོས་བརྒྱུད་ཁོ་རང་ཡིན་པ་ཡིན་ནའང་ད་ལྟའི་བར་དུ་ཨ་ནི་ད་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད་ད། དགེ་འདུན་གྱི་ད་སྤྱོད་ལམ་གྱི་ཐོག་ནས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་རེད། ད་ནང་བཞིན་ཞིག་གཞུང་ཆེན་མོ་ད་བཀའ་པོད་ལྔ་ལ་སོགས་པའི་གཞུང་ཆེན་པོ་དག་ལ་ཐོས་བསམ་གནང་ཡ་ཡིན་ན་རེད། ད་ཡང་ཅིག་དགེ་འདུན་གྱི་གྲངས་མང་ཉུང་རེད། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ད་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ཁྱབ་རྒྱ་ཆེ་ཆུང་རེད། གང་ཅིའི་ཐོག་ནས་ཡིན་པ་ཡིན་ནའང་ད་ཆོས་བརྒྱུད་བཞིའི་ནང་ནས་ཅིག་འབུར་དུ་ཐོན་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དགེ་ལྡན་པའི་ཆོས་བརྒྱུད་དེ་འབུར་དུ་ཐོན་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཏུ་བྱུང་བ་རེད། དེ་ཡང་གཙོ་བོ་ད་རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་ཁོ་རང་གི་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་བཟང་པོའི་མཐུ་ལ་བརྟེན་ནས་བྱུང་བ་ཡིན་པ་ཅིག་ལ་ཡང་ངོས་འཛིན་ཞུ་གི་ཡོད། Through both his great emphasis on the Vinaya and his illumination and clarification of both the middle way view and the reasoning through which it can be ascertained, Lord Tsongkhapa was unparalleled. And as a result, his followers within the Gelugpa or Ganden-pa tradition, up to and down to the present day or present moment, have exhibited the tremendous benefits of his teachings and example. These include their exemplary behavior with regard to monastic discipline and morality, their exemplary study and understanding of the great treatises concerning the view, the sheer vast number of which their sanghas consist, so that down to the present day they are the most widespread of the four schools of Tibetan Buddhism. And all of this comes from the wondrous example of Lord Tsongkhapa's deeds and teachings. ད་ག་ནང་བཞིན་ད་དེ་ཡང་གལ་ཆེ་ཤོས་གཅིག་ལ་ཡ། ད་གཉིས་ཡོད་པ་དེའི་ནང་ནས་ད་དེ་རིང་གི་ག་རེ་ཞུ་ད་ཅིག་བཤད་བྱའི་གི་བསྟན་བཅོས་འདི་དང་འབྲེལ་ཅིག་ཞུས་པ་ཡིན་ན། ཡང་རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་གི་དེ་མཛད་འཕྲིན་ནང་ནས་པའི་ག་རེ་ཞུ་གལ་ཆེ་ཤོས་གཅིག་དེ། ཇོ་བོ་རྗེ་དཔལ་ལྡན་ཨ་ཏི་ཤ་ནས་མར་བརྒྱུད་པའི་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་འདི། ཨ་ནི་པའི་ག་རེ་ཞུ་ད། ཤིན་ཏུ་ནས་པའི་གཙིགས་ཆེན་པོ་མཛད་བྱས། ཨ་ནི་དེའི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་དང་མཐུན་པའི་སྒོ་ནས་ད་བློ་སྦྱོང་ཡ་དེ་ལ་ཡང་ཞེ་པོ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ནན་ཏན་ག་རེ་ཞུ་ནན་ཏན་མཛད་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་འདི་ལྟ་སྟེ། མཚམས་མཚམས་དགེ་ལྡན་པའི་ཆོས་བརྒྱུད་ལ་ཡང་བཀའ་གདམས་གསར་མ་བ་ཟེར་བ་དེ་འདྲའི་གི་ཐ་སྙད་བཏགས་མཁན་དེ་འདྲ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། གང་ལྟར་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། ཨ་ནི་ད་ལམ་གྱི་སྤྱི་བཏང་གི་ལམ་རིམ་ཆེན་མོ། ཨ་ནི་ལམ་རིམ་ཆུང་། ད་དེ་འདྲའི་གི་མཚོན་པའི་ད་མདོར་ན་ག་རེ་ཞུ་ གང་ཟག་གཅིག་གི་རྒྱུད་ལ་ཡ་ཐེག་པ། ད་དེ་ཡང་འོ་རེད། གང་ཟག་གཅིག་གི་རྒྱུད་ལ་ཡ་ཐེག་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་ཆ་ཚང་བ། རིམ་པས་བཞིན་དུ་བྱས་ཡོད་པ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་ཁྱད་ཆོས་བླ་ན་མེད་པ། ད་དེ་བཀའ་གདམས་པའི་ཁྱད་ཆོས་བླ་ན་མེད་པ་དེ་རྒྱུན་འཛིན་གནང་བྱས། དེ་བཞི་པ་ཅིག་ད་དེ་ཡང་བོད་ཀྱི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ག་རེ་ཞུ་རེད། ད་མཚོན་བྱེད་རུ་གལ་ཆེན་པོ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། ག་རེ་ཟེར་ན་བོད་ཀྱི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་སྤྱི་བཏང་གི་བོད་ལ་ཡ། མི་ཁ་ཤས་བསམ་བློའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་བོད་ཟེར་བོད་ཀྱི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་འདི་ཆོས་བརྒྱུད་འདི་གསང་སྔགས་གཅིག་པུ་ཉམས་ལེན་བྱས་བསྡད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་མཐོང་གི་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཐོག་ལ་ཡ་གསང་སྔགས་གཅིག་པུ་མ་ཡིན་པ། ལས་དང་པོ་པ་རྣམས་ཀྱིས་གསང་སྔགས་ལས་ཅིག་ཐུན་མོང་གི་ལམ་སྦྱང་སྔོན་དུ་འགྲོ་བ་དེ་ཚོ་གལ་ཆེ་ཡིན་པ། དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་མདོར་ན་ཅིག་ཉན་ཐོས་ཀྱི་ཐེག་པ། རང་རྒྱལ་གྱི་ཐེག་པ། ཐེག་པ་ཆེན་པོ། ད་དེ་ལ་ཡང་ཅིག་ག་རེ་རྒྱུ་ཡི་ཐེག་པ་དང་འབྲས་བུའི་ཐེག་པ་གཉིས་སུ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེ་དག་ཐམས་ཅད་རིམ་པས་བཞིན་དུ་བྱས་ནས་གང་ལྟར་གང་ཟག་གཅིག་གི་རྒྱུད་ལ་ཡང་ཐེག་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་ཐམས་ཅད་འགལ་མེད་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་ཡ་ཡོད་བསྡད་པ། ད་འདི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ག་རེ་བོད་ཀྱི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཁྱད་ཆོས་རུ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་ལ། དེའི་ཁྱད་ཆོས་དེ་སྟོན་ཡག་ལ་ཨ་ནི་དེ་ལྟ་དེ་བྱང་ཆུབ་ལམ་གྱི་རིམ་པ་ཟེར་མ་རེད་པ། ད་དེ་ལྟ་དེ་ཇོ་བོ་རྗེ་ནས་མར་བརྒྱུད་བསྡད་པའི་སྐྱེས་བུ་གསུམ་གྱི་ལམ་གྱི་རིམ་པ་དེ་ཞེ་པོ་ཅིག་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་ཀྱི་རེད་བསམ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་དྲན་བསྡད་ཀྱི་འདུག་དེ་ཡང་རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་བཀའ་དྲིན་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་མུ་མཐུད་ནས་ཅིག་ག་རེ་རྒྱུན་འཛིན་བྱུང་བ་ཡིན་པ་རེད། Another thing about Lord Tsongkhapa's example and teaching, which is in a sense an integration of both the special features I've already mentioned, and is particularly important for us today in the context of our study of this text, the Three Principal Aspects of the Path, is his tremendous emphasis on Lord Atisha's exposition of the gradual path for the three types of individuals. Lord Tsongkhapa placed tremendous emphasis on the study of this tradition and teaching of Atisha's, and also great emphasis on the training of the mind in a progressive and gradual way that corresponds with that exposition of the path. Because of Lord Tsongkhapa's tremendous emphasis on the continuation and propagation of Atisha's exposition of the path, his tradition, which we often refer to as Gelugpa or Ganden-pa, is also sometimes called the New Kadampa tradition because it is based so solidly upon Lord Atisha's teachings and approach. We find this expounded in great detail in both Lord Tsongkhapa's great exposition of the stages of the path and his concise exposition of the stages of the path. In short, in all his teaching, Lord Tsongkhapa sought to reveal to us how any one person can, in its progressive and gradually implemented stages, pursue the entire Buddhist path from beginning to end. And this is a special feature of his teachings, but is also, in a sense, the defining feature of Tibetan Buddhism as a whole. I therefore think that Lord Tsongkhapa's teachings and he himself are, in a sense, a tremendous symbol or representation of the true spirit of Tibetan Buddhism. Because while some people feel that Tibetan Buddhism is just the practice of the Vajrayana or Buddhist Tantra, this is not the case. Tibetan Buddhism includes much more than that. For example, for beginners, it is far more important to study and practice the common vehicles, such as the Shravakayana, Pratyekabuddhayana, and general Mahayana, than it is to study or practice Tantra. And this is revealed and expounded most clearly in Lord Tsongkhapa's expositions. He reveals and explains step by step how the three types of individual can gradually progress and transform themselves. And he shows especially the non-contradictory nature of the Buddha's teachings, how all of the Buddha's teachings of Sutra and Tantra constitute in their entirety a cohesive and non-contradictory path for any one person to achieve awakening. As the coordinated implementation of all the Buddha's teachings is, without exception, is in a sense the special or unique feature of Tibetan Buddhism, I think it is very important for us who follow this tradition to study and implement Lord Atisha's exposition of the gradual stages, stages of the gradual path, and especially using the extraordinary exposition of that by Lord Tsongkhapa, for it is largely due to Lord Tsongkhapa's kindness that this exposition survives as a living tradition down to the present day. ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་སྔོན་དུ་བྱོན་པའི་ཨ་ནི་ཅིག་དྭགས་པོ་བཀའ་བརྒྱུད་ཀྱི་སྲོལ་གཏོད་པ་པོ་མཉམ་མེད་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ད་ཁོང་གིས་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་དངོས་གཞིའི་ཉམས་ལེན་ད་ཕྱག་རྒྱ་ཆེན་པོ་མཛད་པ་རེད་མ་གཏོགས་པའི་སྔོན་འགྲོའི་ད་དེའི་སྔོན་འགྲོའི་གི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཇོ་བོ་བཀའ་གདམས་པའི་གི་ལུགས་ནང་བཞིན་མཛད་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་བཀའ་ཕྱག་ཆུ་བོ་གཅིག་འདྲེས་ཟེར་བ་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱུང་བ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ད་མདོར་ན་རྗེ་ཙོང་ཁ་པ་ལྟ་བུ་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་དྭགས་པོ་ལྷ་རྗེ་ལྟ་བུ་ད་དེ་ཚོའི་གི་ག་རེ་ཟེར་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་དེ་གི་ག་རེ་ཟེར་མཛད་པ་རྣམ་ཐར་དེ་བོད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཐོག་ལ་ཡང་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཅིག་ཡིན་པ་ཅིག་ང་རང་མཐོང་གི་ཡོད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་བོད་ཀྱི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་འཛམ་གླིང་གི་ད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ལ་ཡང་ད་ཞབས་འདེགས་འདྲ་པོ་ཞབས་ཕྱི་འདྲ་པོ་ཆེ་ཤོས་དེ་ག་རེ་ཞུས་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ད་ལྟ་གོང་དུ་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ཐེག་པ་གསུམ་གྱི་ཉམས་ལེན་ཐམས་ཅད་འགལ་བ་མེད་པ་ཉམས་སུ་ལེན་ཡག་འགྲོ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་པ་དེ་དེ་འདྲ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད། ད་སྡོམ་པ་གསུམ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ཡང་ན་ཐེག་པ་གསུམ་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་ད་དེ་འགལ་མེད་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་ཡག་ཡོད་བསྡད་པ། ད་དེ་གི་ག་རེ་ཟེར་སྤྱིར་བཏང་ད་རྒྱ་གར་ལ་སྔོན་མ་ཡོད་ད་ཡོད་ཀྱི་རེད། དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ད་བོད་ལ་ཡ་དེ་བས་ཤིན་ཏུ་ནས་གསལ་བ་རུ་དེ་འདྲ་བྱུང་བ་ཡིན་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་གི་ཞབས་འདེགས་ཆེན་པོ་ཞུས་ཡོད་རེད་བསམ་འདུག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་མཚམས་མཚམས་ཡང་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ད་ག་རེ་ཟེར་སྤྱི་ཚོགས་རུ་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཡང་མཚམས་མཚམས་ཅིག་ཕན་ཚུན་གཅིག་གིས་གཅིག་ཁས་མི་ལེན་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དཔེར་ན་ཐེག་པ་ཉན་རང་གི་ཐེག་པ། དེ་ཚོའི་གི་ཐེག་པ་ཆེན་པོ་ཁས་མི་ལེན་པ་འདྲ་བོ། ཐེག་པ་ཆེན་པོས་ཀྱང་གསང་སྔགས་རྡོ་རྗེ་ཐེག་པ་ཁས་མི་ལེན་པ་འདྲ་བོ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་དེ་འདྲའི་གི་ཀོན་ཕི་ལིག་སི་རྩོད་རྙོག་འདྲ་བོ་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཡང་བོད་ཀྱི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ཐེག་པ་གསུམ། སྡོམ་པ་གསུམ་འགལ་མེད་དུ་ཉམས་སུ་ལེན་ཡག་གི་ཅིག་ཕྱག་བཞེས་ཟེར་ན་འདྲ་འདུག་དེ་འདྲའི་ཅིག་ཉམས་ལེན་གྱི་རྒྱུན་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ཐམས་ཅད་ལ་ཅིག་རྩོད་པ་མེད་པ། དེ་ཡང་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། འདི་ཐེག་པ་ཆེན་པོའི་ཆོས། འདི་ཐེག་པ་ཆུང་ངུའི་ཆོས་རེད་ཟེར་ཁ་ཁ་བཞག་མ་དགོས་པ་བྱས། གཅིག་གི་གྲོགས་གཅིག་གྲོགས་གཅིག་གིས་བྱས། ད་ག་ནང་བཞིན་གཅིག་ལ་གཅིག་གིས་ཕན་པ་རེད་པ། འདི་འདྲ་གཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་ཅིག་གང་ཟག་གཅིག་གི་རྒྱུད་ལ་ཡང་ཉམས་སུ་ལེན་ཡག་ཡོད་བསྡད་པ་འདི། ད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ལ་ཡང་ད་བོད་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ངོས་ནས་སྤྱིར་འཛམ་གླིང་གི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་བསྟན་པ་རིན་པོ་ཆེ་ལ་ཡང་ཅིག་ཞབས་འདེགས་རུ་ཆེ་ཤོས་དེ་དེ་བྱུང་མེད་འགྲོ་བསམ་པ་རུ་དྲན་གྱི་ཡོད། Long before Lord Tsongkhapa appeared in this world, the Lord Gampopa also taught how to combine the implementation of the main practice of Mahamudra with Lord Atisha's teachings of the Kadampa tradition as necessary preliminaries or precursors for that practice. We therefore refer to Lord Gampopa's tradition as the unified streams of the Kadampa and Mahamudra tradition. So therefore, I think that this approach, exemplified by Lord Tsongkhapa, but really occurring earlier with teachers such as Lord Gampopa, has great historical importance for Tibetan Buddhism, and furthermore, a great implications for our understanding and practice of Buddhism as a whole. I say this because I think that perhaps the greatest service that the Tibetan Buddhist tradition can offer the world and the various Buddhist traditions within this world is to present, explain, and demonstrate the non-contradictory nature of the three vehicles or the three types of vows. Now, of course, these teachings, including their being free from contradiction, there being one cohesive path, originally came from India. But they came to be very clearly expounded in the Tibetan Buddhist tradition. And I think that it is important for us of this tradition to offer this clear explanation back to the world. Without such a demonstration, one can sometimes gain the misunderstanding or misapprehension that the various vehicles of Buddhism or the various types of discipline encouraged in those vehicles are in some way contradictory. Through that misunderstanding, we sometimes find that adherents of the common vehicle do not accept the Mahayana or greater vehicle as the authentic Buddhist teaching, and sometimes adherents of the Mahayana or greater vehicle do not accept its tantric component, the Vajrayana, as authentic Mahayana Dharma. So it can sometimes appear to the observer as though all of these teachings, all of which represent themselves as aspects of Buddha Dharma, are in some kind of conflict. In fact, this is not the case. The teachings and practices of the three vehicles and the various codes of moral discipline, which form the life of these various teachings, are not only not in disagreement, they are complementary and, in fact, all needed. We don't need to divide the Dharma up into categories in this way and to say this is a teaching of the common vehicle, this other is a teaching of the Mahayana, and we must keep them separate. We need to understand that all of the Buddha Dharma presents one cohesive path, and that every aspect of it supports and illuminates the other aspects as well. I think if we can present the Dharma in this way, we will be offering great service to this world and to the various Buddhist traditions within this world. ད་མདོར་ན་ད་མང་པོ་ཞིག་ཞུ་མ་དགོས་བྱས། རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་གི་རྣམ་ཐར་དང་ད་མཛད་པ་འདི་ངས་མང་པོ་ཅིག་ཞུ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད་ལ་ཞུ་མ་དགོས་བྱས། མདོར་ན་དཔེར་ན་དེང་སང་གི་དུས་སུ་ད་ལྟ་འཚོ་ཞིང་གཞེས་ནས་ཡོད་བསྡད་པའི་དཔེར་ན་རྒྱལ་བ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ལྟ་བུ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་གཙོ་བོ་རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་ད་ཅིག་ཆོས་རྒྱུན་ར་བ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ད་ནར་ཅར་ག་རེ་ཟེར་སྐྱེད་སྲིང་པ་ར་བ་དེ་འདྲ་ཅིག་བྱུང་བསྡད་པ་ད་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་ཡོད་བསྡད་པ། དེས་ཀྱང་ག་རེ་མཚོན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་རྗེ་ཙོང་ཁ་པའི་གི་གང་ལྟར་ཁོང་གི་ཅིག་མཛད་པ་དང་རྣམ་ཐར་དེ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་བཟང་པོ་ཡིན་པ་ཅིག་དང་། དེ་བཟང་པོ་ཡིན་པ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་དེའི་རྒྱུན་ཁོ་རང་ཡང་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་བཟང་པོའི་ངོ་བོར་གནས་ཡོད་པ་ད་འདི་ཅིག་མཚོན་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ད་མང་པོ་ཞིག་ཞེ་དྲག་ཞུ་མ་དགོས་བྱས་འདི་བཞིན། I don't think it's necessary for me to say much more about this. I won't go on to explain the life or great deeds of Lord Tsongkhapa in any more detail. I think we can infer the greatness and tremendous goodness of Lord Tsongkhapa from his present foremost lineage holder, His Holiness the Dalai Lama, who is really the embodiment and living demonstration of the great virtue and tremendous excellence in every way of this tradition. His tremendous goodness and the fact that this goodness is not random but a living tradition, I think speaks for itself. ད་དེ་ནས་ད་མདོར་ན་དེ་རིང་དེ་བཤད་དེ་ལམ་གྱི་གཙོ་བོ་རྣམ་པ་གསུམ་ཡིན་པ་རེད། ད་དེ་རིང་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ལམ་གྱི་གཙོ་བོ་རྣམ་པ་གསུམ་ཟེར་ཡ་དེ། ངེས་འབྱུང་བྱས། བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་བྱས། ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ། ད་དེའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་སྐྱེས་བུ་ཆེ་འབྲིང་ཆུང་གསུམ་ཟེར་ཡ་གི་ལམ་དང་། ཐེག་པ་ཆེ་ཆུང་ཟེར་ཡ་འདྲ་པོ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་ད་གང་ལྟར་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཅིག་ཆོས་ཀྱི་པའི་གནད་འགག་ར་ཚང་མ་འདི་ནང་འདུས་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ལམ་གྱི་གཙོ་བོ་རྣམ་པ་གསུམ་དེ་ དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། Today's topic, therefore, is Lord Tsongkhapa's exposition entitled The Three Principal Aspects of the Path. Now, the three principal aspects referred to in the title are the desire to be free, bodhicitta, and the correct view or authentic view. And in the context of his exposition of these three, Lord Tsongkhapa also incorporates and explains the stages of the path for the three types of individual, the practice of both the Hinayana and the Mahayana aspects of Dharma, and really all other aspects or issues embodied within the Buddha's teachings, because they are all comprised within his exposition of these three points, it is called, or they are called, the three principal aspects of the path. ད་དེ་ལ་ཡང་བསྟན་བཅོས་འདི་ལ་ཡང་ནི་བཤད་པ་ལ་ཡང་། དང་པོ་ཀླད་ཀྱི་དོན། དེ་ནས་གཞུང་གི་དོན། དེ་ནས་མཇུག་གི་དོན་རྣམ་པ་གསུམ་འདི་ཡོད་རེད། ད་དེ་ལ་ཡང་ཀླད་ཀྱི་དོན་དེ་ལ་ཡང་མཆོད་པར་བརྗོད་པ། རྩོམ་པར་དམ་བཅའ་བ། བསྣུན་ཏེ་བསྙེན་པར་བསྐུལ་བ་འདུག་སེ་ཡོང་འདི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ད་འདི་ཚིག་འདི་མར་ཅིག་འདོན་བཞག་ན་འགྲིག་ས་རེད་པ། མར་འདི་ངས་ཅིག་འདོན་བཞག་ད་དེ་ལ་རྗེ་བཙུན་བླ་མ་རྣམས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། རྒྱལ་བའི་གསུང་རབ་ཀུན་གྱི་སྙིང་པོ་བསྡུས། རྒྱལ་སྲས་དམ་པ་རྣམས་ཀྱིས་བསྔགས་པའི་ལམ། སྐལ་ལྡན་ཐར་འདོད་རྣམས་ཀྱི་འཇུག་ངོགས་འདི། ཇི་ལྟར་ནུས་བཞིན་བདག་གིས་བཤད་པར་བྱ། གང་དག་སྲིད་པའི་བདེ་ལ་མ་ཆགས་ཤིང་། དལ་འབྱོར་དོན་ཡོད་བྱ་ཕྱིར་བརྩོན་པ་ཡི། རྒྱལ་བ་དགྱེས་པའི་ལམ་ལ་ཡིད་རྟོན་པའི། སྐལ་ལྡན་དེ་དག་དང་བའི་ཡིད་ཀྱིས་ཉོན། In expounding this text, it is customary to divide it, using an outline, into three parts. The first part is the heading or introduction. The second part is the main body of the text or exposition. And the third part is the conclusion. This first part really includes three things. Lord Tsongkhapa's initial expression of veneration, his promise to compose the text, and his encouragement to listeners or readers to hear it or read it. The words of the text which correspond to these parts are, first of all, homage to the most venerable teachers, his expression of veneration, and then the first stanza, I shall explain here to the best of my ability the essential points of all the scriptures of the conqueror, the path acclaimed by all excellent bodhisattvas, the gateway for the fortunate ones aspiring to liberation, is his promise to compose the text. And the second verse, those who are not attached to the joys of cyclic existence, who strive to make meaningful this life of leisure and opportunity, and who place their trust in the path that pleases the conquerors, O fortunate ones, listen with an open heart, is the third part of the initial heading or introduction, his encouragement to listen to his exposition. ད་དེ་ནས་གཞུང་གི་དོན་བཤད་པ་ལ་ཡང་། དེ་ལ་རྣམ་པ་གསུམ་ཡོད་རེད། ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ངེས་འབྱུང་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཡང་དག་པའི་ལྟ་བ་གསུམ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དང་པོ་ངེས་འབྱུང་ཞུ་ཡ་ཡིན་པ་རེད། ངེས་འབྱུང་བཤད་པ་དེ་ལ་ཡང་། དང་པོ་ང་རང་ཚོ་ངེས་འབྱུང་ཟེར་ཡ་དེ། ག་རེ་ཞུ་རེད། གལ་ཆེན་པོ་ག་འདྲ་ཡིན་པ་ཅིག་དེ་ཚོས་ངེས་འབྱུང་ཟེར་ཡ་ཅིག་སྐྱེ་དགོས་ཡ་གི་དགོས་པ་རྒྱུ་མཚན་ག་འདྲ་ཡིན་པ། ད་དེ་ནས་དེ་འདྲ་བའི་ད་དགོས་པ་རྒྱུ་མཚན་དང་བཅས་པའི་ངེས་འབྱུང་དེ་རང་གི་རྒྱུད་ལ་སྐྱེ་བའི་ཐབས་ཤེས་ག་རེ་ག་རེ་ཡོད་པ། ད་ནང་བཞིན་ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ངེས་འབྱུང་ཅིག་སྐྱེ་མ་སྐྱེ་ཟེར་ཡག་གི། སྐྱེ་ཡོད་རེད་དང་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ཡག་རུ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཅིག་ཚད་གཞི་རུ་ག་རེ་ཡིན་པ། ད་དེ་རྣམ་པ་གསུམ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ལགས་སོ། Next, we come to the actual exposition, the main body of the text. And in accordance with his topic, this is divided into three parts: the desire to be free from samsara, the bodhicitta and the perfect or authentic view. Lord Tsongkhapa's exposition of the desire to be free also has three parts. The first is why the desire for freedom from cyclic existence is necessary, why we need to cultivate it. The second part is how to do so, how to give rise to this desire for freedom. And the third is how to tell, how to know if you have given rise to this authentic desire for freedom or not. ད་དེ་ལ་ཡང་དང་པོ་ངེས་འབྱུང་འཚོལ་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་བཤད་པ་དེ་ལ་ཡང་། རྣམ་དག་ངེས་འབྱུང་མེད་པར་སྲིད་མཚོ་ཡི། བདེ་འབྲས་དོན་གཉེར་ཞི་བའི་ཐབས་མེད་པས། སྲིད་ལ་བརྐམ་པ་ཡིས་ཀྱང་ལུས་ཅན་རྣམས། ཀུན་ནས་འཆིང་ཕྱིར་ཐོག་མར་ངེས་འབྱུང་བཙལ། ཞེས་པའི་ད་ཚིགས་བཅད་དེ་བྱུང་བ་རེད། The first of these, the reason why we need to give rise to the desire for freedom, is found in the third verse of our text, which says, "Without pure renunciation, there is no means to pacify the yearning for the joys and fruits of the samsaric ocean. And as craving for existence chains us thoroughly, at first search for a true renunciation or desire for freedom." ད་འདི་ནས་ཡིན་དུས་ད་སྤྱིར་བཏང་གི་ག་རེ་རེད། ད་དེ་ག་འདྲ་བཤད་དགོས་འདུག་སྤྱིར་བཏང་ད་ང་ཚང་མ་ལ་ག་རེ་རེད། དེ་ལྟ་སྟེ་ད་སྤྱི་ཡོངས་ཀྱི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་གི་ནང་ནས་ད་ག་རེ་རེད། འདུག་བཤད་ན་འགྲིག་མི་འགྲོ་ད་ག་རེ་རེད། ང་ཚོ་འགྲོ་བ་མི་གཙོ་བོར་གྱུར་པའི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་འདོད་པ་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན་བདེ་བ་རེད། མ་འདོད་པ་དེ་སྡུག་བསྔལ་རེད། ད་དེ་ཡང་དེ་ཡིན་དུས་ཙ་ནས། ང་ཚོ་འདི་གཞི་རྩའི་གི་ང་ཚོའི་གི་ད་གང་ལྟར་ག་རེ་རེད་ཅིག་very basic ད་ང་ཚོའི་ག་རེ་རེད་ད་རེ་བ་ཟེར་ནའང་འདྲ་འདུག་ཡང་ན་ཅིག་basic བླང་དོར་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད་འདུག་རེད་དུས་ཙ་ནས་ད་འོ་ན། ཅིག་མི་འདོད་པ་སྡུག་བསྔལ་དེ། འོ་རེད་ད། ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོ་ལ་ཡང་ཅིག་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་བཞིན་དུ་ཡོང་བསྡད་ཡ་ཅིག་བདེ་བ་དེ་འདོད་བཞིན་དུ་མི་འོང་བ་འདྲ་པོ་ཞིག་ད་འདི་ཅིག་ག་དུས་ཡིན་ནའི་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། ང་ཚོས་ད་ལྟ་བར་དུ་ཅིག་བདེ་བ་ཡོང་ཡག་གི་ཐབས་ཤེས་མང་པོ་བྱས་ཡོད་རེད། ལྷག་པར་དུ་ང་ཚོ་དུས་རབས་21པའི་ནང་ལོགས་ལ་ཡ་མི་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ཚན་རིག་གི་ཡར་རྒྱས་ཕྱིན་བྱས། དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་ཅིག་ཐབས་ལམ་འདྲ་མིན་གྱི་ཐོག་ནས་ང་ཚོའི་ཅིག་བདེ་བ་དེ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ང་ཚོའི་བདེ་བ་ཆེ་རུ་ཡོང་བ་ཅིག་དང་མང་དུ་ཡོང་བ་རེད་པ། ད་འདི་ཅིག་གི་འབད་རྩོལ་བྱས་ཡ། ཡིན་པས་ན་ད་ལྟ་བར་དུ་ཅིག་འདོད་བློ་ཁེངས་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་འདོད་པ་ཚིམ་པ་འདྲ་པོ། ད་དངོས་གནས་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་བདེ་བ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་དུང་ཡིན་ནའི་ཐོབ་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་དྲི་བ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ང་ཚོ་ད་ལྟ་བར་དུ་ཅིག་བདེ་བ་འདོད་བཞིན་དུ་མི་ཐོབ་པ་སྡུག་བསྔལ་དེ་མི་འདོད་བཞིན་དུ་ཡོང་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ག་པར་ཐུག་བསྡད་ཡོད་རེད། According to the Buddha's teachings, all of us, all sentient beings, have one thing in common, which is that we all fundamentally want the same thing, which is happiness. And we all fundamentally, basically, don't want the same thing, which is suffering. And this is our basic hope, our basic ambition, to be happy, to be free from suffering. But nevertheless, in spite of the fact that we don't want to suffer, we find ourselves suffering. And in spite of the fact that we want to be happy, we often find ourselves not experiencing the happiness we seek. Therefore, throughout human history, we have tried in all kinds of ways, whatever we could come up with, to prevent suffering and create circumstances which would make us happy. Especially by now, in this 21st century, we've developed all sorts of sciences and technologies for this reason, to create happiness and avoid suffering. But in spite of all of the scientific and technological development and all of our inventiveness in this regard, up to now, we have never actually achieved true satisfaction. We have never actually succeeded in getting what we want. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ང་ཚོས་ཀྱི་བདེ་བ། འབྲས་བུ་བདེ་བ་འདོད་པ་དང་འབྲས་བུ་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་དེ་ལ་ང་ཚོ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་ཏག་ཏག་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་གལ་ཏེ་ནོར་འཁྲུལ་སྐད་བྱུང་ཡོད་མ་རེད། ཡིན་ན་ཡང་འབྲས་བུ་ལ་ང་ཚོས་བླང་དོར་འདྲ་པོ་ཅིག་བྱས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་པས་ན་ཡང་ང་ཚོས་རྒྱུ་ལ་ཡང་བླང་དོར་ཚུལ་བཞིན་དུ་བྱས་མ་ཐུབ་པ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ན། དཔེར་ན་འབྲས་བུ་སྡུག་བསྔལ་ཡོང་ཡག་གི་རྒྱུ་ག་རེ་ཡིན་པ་དེ་ཚུལ་བཞིན་དུ་ཡག་པོ་ཧ་མ་གོ་བྱས། དེ་ལ་ཡང་མ་རིག་པའི་ང་རང་ཚོས་ཇི་བཞིན་དུ་མ་ཤེས་པའི་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཞིག་འཕྲད་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་འབྲས་བུ་བདེ་བ་ཡོང་ཡག་གི་དགེ་བ་དེ་ཡང་ཚུལ་བཞིན་དུ་མ་ཤེས་པ། ད་དེ་འདྲའི་དཀའ་ངལ་ཅིག་འཕྲད་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་དཀའ་ངལ་དེ་འབྲས་བུ་བདེ་བ་འདོད་པ་དང་སྡུག་བསྔལ་མི་འདོད་པ་དེ་ལ་ཡང་དཀའ་ངལ་མ་འཕྲད་བྱས། དཀའ་ངལ་འཕྲད་ཡག་དེ་དེ་འདྲ་བའི་བདེ་སྡུག་གཉིས་པོ་དེ་གང་ལས་འོང་བའི་རྒྱུ་དེ་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ཅིག་ག་རེ་ཚུལ་བཞིན་དུ་མ་ཤེས་པ། བླང་དོར་ཚུལ་བཞིན་དུ་བྱེད་མ་ཐུབ་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་གི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་དཀའ་ངལ་ཅིག་འཕྲད་བསྡད་ཡོད་རེད། We are unmistaken in our search for the result that we seek, the result which is the experience of happiness and the avoidance of suffering. Although, however, we have correctly chosen the result, chosen happiness and not suffering, we often make the wrong choices with regard to the causes of those results. Through ignorance, we fail to identify, correctly identify, the causes of suffering. And therefore, although we don't wish to suffer, we continue to suffer. Through ignorance, we fail also to correctly identify causes of happiness. And therefore, although we seek happiness, we fail to achieve that happiness that we seek. So while we are unmistaken in our choice of results, we are fundamentally mistaken in our choice of causes. དེ་ནས་ཡིན་དུས་དཔེར་ན་ང་ཚོ་ལ་ཅིག་དྲི་བ་འདྲི་བ་འདི་འདྲ་ཞིག་སླེབས་པ་ཡིན་མིན་ན། ཁྱོད་རང་ག་རེ་འདོད་ཀྱི་ཡོད་ཟེར་ན། དཔེར་ན་བདེ་བ་འདོད་ཀྱི་ཡོད་ཟེར་ཡ་དེ་ལས་སླ་པོ་བྱས་ནས་ལན་རྒྱབ་ཐུབ་ཡ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ད་འོ་ན་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཁྱོད་རང་གི་འདོད་རྒྱུའི་བདེ་བ་དེ་རྒྱུ་ག་འདྲ་ཅིག་ལ་བརྟེན་ནས་སྐྱེ་གི་རེད། ག་འདྲ་ཅིག་ལ་བརྟེན་ནས་འབྱུང་གི་རེད་ལབ་ཡིན་ན། ནོར་ཤོར་ཤོར་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་ག་རེ་ཞུ་རེད། ད་དེ་ཏན་ཏན་རང་མེད་བསྡད་པ་ཅིག་ད་ད་གིན་ག་རེ་ཞུ་རེད། འདོད་རྒྱུ་གི་འབྲས་བུ་དེ་ག་རེ་ཞུ་རེད་ཅིག་སོ་སོའི་བློ་ལ་ཡ་གསལ་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ནང་བཞིན་ཅིག་མེད་བསྡད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་དེ་ག་རེ་མཚོན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ང་ཚོ་དེ་ལ་ཡ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་མགོ་བོ་རྨོངས་ནས། ཨོ་ད་རྒྱུ་ག་འདྲ་ཅིག་ལ་བརྟེན་ནས་ཅིག་བདེ་བ་དེ་ཡོང་གི་ཡོད་ན་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་མགོ་བོ་རྨོངས་ནས་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་ཡིན་པ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་མཚོན་ཐུབ་ཀྱི་མེད་འགྲོ་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག། For example, if you ask someone, "What do you want?" the answer is very easy: happiness. One would answer without hesitation, without confusion. But if you then went on to ask the person, "And how are you going to achieve that happiness?" they would probably answer, "I'm not so sure. I don't know how to do it." What we want is clear to us, but how to achieve it, the cause of achieving it, is unclear to us. We are bewildered and confused about how to achieve happiness. ད་ནི་མཚམས་མཚམས་ང་ཚོས་ནོར་འཁྲུལ་གཅིག་ག་རེ་ཤོར་བ་རེད་ཟེར་ན། བདེ་བའི་རྒྱུ་མ་ཡིན་པ་ལ་ཡང་གཅིག་བདེ་བའི་གི་རྒྱུ་ཡིན་པར་རློམ་པའམ་འཁྲུལ་པའི་བཟོ་འདྲ་ཆགས་ནས། དཔེར་ན་དེང་སང་དུས་ཚོད་ལ་ཡང་ཕྱི་དངོས་པོའི་ཡར་རྒྱས་ཞིག་འགྲོ་བསྡད་ཡོད་རེད། མི་ཚང་མའི་གི་དངོས་པོའི་ཡར་རྒྱས་ཚད་མཐོར་ཕྱིན་ནས། ད་ཉི་མ་གཅིག་ལ་ཡང་མི་ཚང་མ་ལ་ཡང་སོ་སོས་གང་འདོད་པ་དེ་ད་དཔེ་ཅིག་ཉོ་ཡག་ཡོད་པ་ཐོབ་ཡག་ཡོད་པ་རེད་པ། དེ་འདྲ་ཆགས་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཕལ་ཆེར་ཅིག་བདེ་བ་ཟེར་ཡག་ཅིག་བདེ་སྐྱིད་མཐར་ཐུག་པ་ཟེར་ཡག་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་བསམ་པ་རེད་ཅིག་ཡིན་ན་ཡང་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་ཐམས་ཅད་ཀྱིས་གང་འདོད་པ། གང་ཉོ་འདོད་ཡོད་པ། གང་ཐོབ་འདོད་ཡོད་པ་ཚང་མ་ཐོབ་ཟེར་ཡག་དེ་ཁག་པོ་རེད་ཤག་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་མེད་འགྲོ་བསམ་པ་རེད་ཅིག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ལོངས་སྤྱོད་བྱེད་ཀྱི་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ད་ལྟ་རི་སོར་སི་ཁོ་རང་ཚད་གཞི་ཡོད་པ་ཅིག་རེད། ཡིན་ན་ཡང་ལོངས་སྤྱོད་མཁན་གྱི་གང་ཟག་འགྲོ་བ་མིའི་གི་ད་འདོད་པ་ལ་ཚད་གཞི་མེད་པ་ཡིན་ཙང་། ཚད་གཞི་ཡོད་པའི་གི་ཨ་ནི་ག་རེ་ཞུ། ལོངས་སྤྱོད་བྱེད་དངོས་པོ་དེ་གི་ཚད་གཞི་མེད་པའི་གི་འདོད་པ་དེ་བསྐང་ཐུབ་ཡག་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞེ་དྲག་རེད་ཅིག་བྱས་ཙང་། ང་ཚོས་དེ་འདྲས་ཅིག་ལ་རེ་བ་བརྒྱབ་བྱས་སྒུག་བསྡད་ཡག་དེ་དེ་ག་རེ་ཞུ་འགྲིག་མེད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཕྱི་དངོས་པོ་ལ་ཡ་དཔེ་ང་ཚོས་དཔེ་ཉེ་སྐབས་རེ་བརྟེན་དྲགས་ནས། ད་དེ་ཚོ་ལ་བརྟེན་ནས་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡོང་གི་རེད་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲས་ཅིག་ང་ཚོ་མང་པོ་ཅིག་དེ་འདྲས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ད་ལྟའི་དུས་ཚོད་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་བདེ་བའི་རྒྱུ་ཡང་དག་པ། ཏག་ཏག་མ་ཡིན་པ་ཅིག་ལ་ཡ་དེ་ཡིན་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་འཁྲུལ་བྱས། མཐོང་བྱས། དེ་འདྲས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡང་ང་ཚོ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དཀའ་ངལ་ཐོན་པ་བཟོ་ཡ་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། Sometimes we misidentify incorrect causes of happiness as authentic or true causes of happiness. For example, nowadays, with our tremendous technological development and our ever-growing hankering for the newest technology, we have the idea or the hope that eventually a day will come when every person in the world will be able to buy or somehow receive every single thing they want. And we imagine that in such a way, through external material resources, we will create a state where everyone, having everything that they want, where everyone will be happy. But I think it's extremely unlikely that such a day will ever come. I think it's extremely unlikely that there will ever be a time at which all the people of this world will get everything they want. I say this because the resources of this planet are limited, but the desires of the beings who inhabit this planet, including ourselves, human beings, are unlimited. No matter how much we get, we will always want more. Limited resources cannot possibly fulfill unlimited desires. So if we're waiting for a day when each and every one of us will have each and everything we want externally, materially, I think we're waiting for something impossible. We rely too much on external material conditions for happiness. And this is an example of mistaking an incorrect or impossible cause of happiness as an authentic one. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ཕྱིའི་གི་ད་གང་ལྟར་འདོད་ཡོན་ལོངས་སྤྱོད་དེ་གི་དེ་ཅིག་ག་རེ་རེད། ད་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཡག་གི་ཅིག་ཅ་ལག་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་དེ་ཚོ་ཡོད་ན་ཡང་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་གི་རེད་ལ། དེ་ཚོ་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་བདེ་སྐྱིད་མི་ཡོང་ཡག་ཐབས་ཆག་བསྡད་པ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་མེད་པའི་བཟོ་འདྲ་ཞིག་ད་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཡག་ལ་དཔེ་མེད་དུ་མི་རུང་བ་དེ་ཡིན་ན་ཡང་ང་ཚོའི་གི་མེད་ན་འགྲིག་བསྡད་པ། ཡོད་ན་འགྲིག་བསྡད་པ་འདི་དཔེ་ཐབས་ཆག་བསྡད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཡང་མཐོང་། ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་དེ་མེད་ན་མི་འགྲིག་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་མཐོང་། ཡིན་ན་ཡང་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཡག་ལ་མེད་ཐབས་མེད་པའི་ད་རྒྱུ་དེ། ཨ་ནི་ཕལ་ཆེར་ད་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དེ་ཕལ་ཆེར་མེད་ན་འགྲིག་བསྡད་མཁན་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་བྱས་ཙང་དེ་ང་ཚོའི་གི་ག་རེ་ཞུ་ད། ག་རེ་ཞུ་ད། རྩ་བ་དང་ཡན་ལག་ཟེར་བ་རེད་པས། རྩ་བ་བོར་ནས་ཡལ་ག་ལ་འཇུས་བསྡད་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་བྱས་ཙང་ང་ཚོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་རྩ་བ་དེ་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཡག་གི་རྩ་བ་དེ་ངོས་ཟིན་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་ད་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཡག་གི་རྩ་བ་ཟེར་ཡག་དེ་ད་དེ་གོ་དེ། ད་དེ་འགྲེལ་བཤད་དེ་དངོས་གནས་རྒྱ་ཆེན་པོ་ཞིག་རེད། བྱས་ཙང་ང་འདྲ་པོ་ཅིག་གིས་ད་ཁྱེད་རང་ཚང་མ་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཡག་གི་རྩ་བ་འདི་རེད་ད་ཟེར་བྱས་སྐད་ཆེན་པོའི་སྒོ་ནས་ལབ་ཐུབ་ཡག་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞིག་རེད། ད་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཅིག་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཡག་གི་རྩ་བ་འདི་གཙོ་བོ་ད་ང་ཚོས་ནམ་རྒྱུན་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་བཤད་སྟངས་རུ་བྱས་པའི་སེམས་ལ་ཐུག་ཡོད་རེད། ད་དེ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་རྡོག་རྡོག་འདྲ་བཤད་བཞག་ན་ད་སེམས་ཐུག་ཡོད་རེད། ད་སེམས་ཐུག་ལུགས་ཐུག་སྟངས་ད་ཁོ་རྒྱས་བཤད་རེ་བྱ་ཡོད་རེད། We often have the idea that external things, objects of the senses and the pleasures which we hope to create through the objects of the senses, are indispensable, necessary for us to achieve any happiness. We imagine that these things are true causes of happiness and fundamental causes of happiness, so that if we have these things, we will definitely be happy, and if we don't have them, we will definitely not be happy. I think we need to make a distinction between things that we really need, that are truly necessary, and things that we just want. And we need to make a distinction between the root of happiness and branches or subsidiary circumstances that are merely sometimes conducive to happiness, but not the root of it. Now, the determination of the true root of happiness is, in a sense, a vast subject. I don't think we can be glib about it. I don't think I can simply sit here and say to you, "The root of all of your happiness is this," and deal with the subject in that way. But nevertheless, if we have to summarize it as it was presented by the Buddha in his teachings, the root of happiness lies within the mind, which means we therefore need to scrutinize and work with our minds. བྱས་ཙང་དངོས་གནས་ག་རེ་ཟེར། དངོས་གནས་མེད་ཐབས་མེད་པ། དེ་རེད། མ་དགོས་དེ་དགོས་ཟེར་མ་རེད་པས། མེད་ན་མེད་ཐབས་མེད་པ། ད་necessary ཟེར་མ་རེད་པས། དེ་དང་ཡང་མཚམས་མཚམས་ང་ཚོས་ཅིག་ང་ཚོས་འདོད་བསྡད་པ་ཅིག་བྱུང་ན་བསམ་པ་རེད། འདོད་པ་དེ། འདོད་པ་དེ་དགོས་པ་ལ་ཕར་འཁྲུལ་ནས། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཐོག་ནས་ཡང་ག་རེ་ཟེར། བྱས་ཙང་ད་དེ་འདྲས་ཡོང་བསྡད་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ང་ཚོ་ཅིག་ཚོང་ཁང་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཡང་ཕྱིན་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཚོང་ཁང་ཅིག་ལ་ཡང་ཕྱིན་བྱས་དཔེར་ཅ་ལག་འདྲ་པོ་ཅིག་ག་རེ་ཡིན་ན། ད་དཔེར་ན་ཆུ་ཚོད་འདྲ་པོ་ཅིག་ཉོ་དགོས་བསམ་པ་ཡིན་ན། ཆུ་ཚོད་བཙོང་སའི་ཚོང་ཁང་ཅིག་ནང་ཕྱིན་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། དགོས་རྒྱུ་དེ་ད་ཆུ་ཚོད་ཅིག་དགོས་ཡོད་རེད། ཡིན་ན་ཚོང་ཁང་ཅིག་ནང་ཕྱིན་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཆུ་ཚོད་དཔེ་སྣ་མིན་སྣ་ཚོགས་འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་གི་ང་ཚོ་དཔེ་ག་རེ་ཟེར། འདྲ་མིན་སྣ་ཚོགས་ཡོད་པ་ཅིག་དེ་གི་ང་ཚོ་བློ་འཁྲུལ་ནས་ག་རེ་ཟེར། ག་རེ་ཟེར། སྣང་བ་དེ་བློ་བྲིད་ནས། ཨ་འདི་བྱུང་ན་ཡག་པོ་འདུག་ཕ་གི་བྱུང་ན་ཡག་པོ་འདུག་འདི་ཉོས་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ་པ་རེད་ཅིག་ད་གང་ལྟར་སེམས་ལ་ཡང་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། འདི་ཚང་མ་ལ་དགོས་བསྡད་མཁན་འདྲ་པོ་ཅིག་གློ་བུར་དུ་བས་ཅིག་ཚང་མ་ལ་དགོས་བསྡད་མཁན་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡིན་ནའི་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཐོག་ལ་ཡང་བས་ཆུ་ཚོད་ད་གཅིག་ཙམ་མ་གཏོགས་ཅིག་མང་པོ་དེ་འདྲ་ཅིག་དགོས་ཡ་གང་ཡང་ཡོད་མ་རེད་པ། ད་ཅིག་ཧ་ལས་ན་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་རེད། ད་ལག་པ་གཅིག་ལ་ཆུ་ཚོད་གཅིག་མ་གཏོགས་ལག་པ་གཉིས་ཀ་ལ་ཆུ་ཚོད་རེ་གོན་དགོས་ཡ་ཅིག་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ད་གང་ལྟར་དེ་འདྲའི་རིགས་ཅིག་མཚམས་མཚམས་ང་ཚོ་ཅིག་དེང་སང་དུས་ཚོད་ལ་དཔེར་ན་ད་ཨེ་ཝར་ཊའི་ཟིང་ཟེར་བ་རེད། ཁྱབ་བསྒྲགས་གཏོང་ཡ་རེད། འདྲ་མི་འདྲ་ཅིག་བྱས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ང་ཚོའི་བའི་སྣང་བ་དེ་གི་ཨེ་ནས་བློ་བྲིད་བྱས་ལམ་སང་ཅིག་གང་ག་ལོག་ཅིག་དགོས་སྣང་འདྲ་པོ་ཤར་བསྡད་ཡ་ཅིག་མ་གཏོགས་པའི་སོ་སོའི་གི་བསམ་བློ་ནན་ཏན་ཅིག་བཏང་ཅིག་དགོས་ཀྱི་འདུག་དང་མི་འདུག་དེ་དངོས་གནས་མེད་ཐབས་མེད་པ་ཅིག་རེད་འདུག་དང་མི་འདུག་བསམ་བློ་ལྷོད་ལྷོད་བཏང་ནས་བྱ་བ་ཅིག་གོ་སྐབས་མེད་བསྡད་པའམ་ཡང་ན་བཏང་གི་མེད་པ་རེད་ཅིག་ང་ཚོ་ལམ་སང་སྣང་བའི་བློ་བྲིད་ཡོང་དུས་ཙང་དེའི་རྗེས་སུ་རྒྱུགས་བྱས་ལམ་སང་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་ཉོས་བཞག་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་དེ་འདྲའི་དབང་དུ་མ་སོང་བ། ང་ཚོས་ངེས་པར་དུ་ཅིག་ནེ་སེ་སེ་རི་ག་རེ་ཡིན་པ་དེ་བསམ་བློ་གཏོང་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞིག་རང་རེད། Sometimes we fail to make a distinction between what is really necessary, what is indispensable, what we cannot do without, and what we merely have come to want or desire. We often mistake things that we don't need, that we merely want, for things that we need. For example, let's say that you need a watch. So you go to a store to buy a watch. But when you get to the store, there are lots and lots of watches. And you become bewildered by the sheer variety of watches to choose from. And as you become more bewildered by that variety, you come to be seduced by the glittering appearance of all of these different watches with different features. And all of the special features that these different watches have start to seem necessary to you because you've lost sight of the fact that all you really need is a watch, one watch that keeps good time. And you really only need one. You don't even need two. Nobody wears two watches, one on each hand. But sometimes nowadays, we are seduced by such appearances, especially the advertising industry is devoted to such seduction, to convincing us that we need things that we don't really need. And therefore, we come to mistake what we need and what we want. We become bewildered by the seduction of appearances. I think it's important, therefore, to not fall under the influence of seductive appearances and to keep in our minds what it is we really need and not confuse what we need and what we merely want. བྱས་ཙང་ད་མདོར་ན་སེམས་ལ་ཡང་ཐུག་ཡོད་རེད་ཟེར་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་གང་ལྟར་ཅིག་མ་རིག་པའམ་མ་ཤེས་པ། གནས་ཚུལ་ཇི་བཞིན་དུ་མ་ཤེས་པ་ད་དེ་ལ་ཡང་ཐུག་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ད་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཐོག་ལ་ཡང་ང་ཚོས་བསམ་ཞིབ་ནན་མོ་བྱས་བྱས། ད་དེ་ཅིག་ངས་ལམ་སང་འདི་འདྲས་རེད་ལབ་བཞག་ཟེར་མཁན་ཡོད་མ་རེད། ཚང་མས་ཅིག་སོ་སོ་སོའི་གི་ད་རྣམ་དཔྱོད་བེད་སྤྱད་ནས་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ད་གང་ལྟར་དངོས་གནས་དྲང་གནས་བདེ་སྐྱིད་ཡོང་ཡག་གི་རྒྱུ་ངོ་མ་དེ་ག་རེ་ཡིན་པ། དེ་འདྲ་བའི་རྒྱུ་ངོ་མ་དེ་མ་ཤེས་ཀྱི་བར་དུ། ཇི་ཙམ་ཞིག་གི་བདེ་སྐྱིད་འདོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཁོ་རང་ག་རེ་ཞུ། སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ཅིག་མ་གཏོགས་པའི་བདེ་སྐྱིད་འབྱུང་ཡ་མེད་པ་ཡིན་པ། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་གནད་འགག་དེ་ང་ཚོས་དེ་འདྲ་ཅིག་ཐུག་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་དེ་གི་ཐུགས་བསམ་བཞེས་དགོས་པ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ངེས་འབྱུང་ཟེར་ཡ་དེ་འཁོར་བ་ལ་ངེས་འབྱུང་ཟེར་ཡ་དེ་སྤྱིར་བཏང་འཁོར་བ་ཟེར་ཡ་དེ་མདོར་ན། མ་རིག་པ་དང་། ལས་ད་མ་རིག་པ་གཙོ་བོར་གྱུར་པའི་གི་ཉོན་མོངས་དང་། ཨེ་ནི་དེ་ཅིག་ག་རེ་ལས་ཀྱི་གཞན་དབང་དུ་གྱུར་བསྡད་པ་ཅིག་ཡིན་ཕྱིན་ཆད་ལ་ཡ། སྡུག་བསྔལ་གྱི་རང་བཞིན་ཅིག་མ་གཏོགས་བདེ་བའི་གོ་སྐབས་ཡོད་མ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་འདི་འདྲའི་གི་ད་ག་རེ་ཞུ་འཁོར་བ་ཟེར་ཡ་དེ། ད་མདོར་ན། ག་རེ་ཟེར་ཅིག་ས་ཆ་གཅིག་གི་མིང་མ་ཡིན་པ་བྱས། ལས་དང་ཉོན་མོངས་པ་ཅིག་ག་རེ་སར་ཀལ་རེད་པ་དེ་ཅིག་རྒྱུན་ཆད་མེད་པ་འཁོར་བསྡད་ཡ་རེད་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་གནད་འགག་དེ་གང་ལྟར་ཅིག་ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ད་མ་རིག་པ་ད་དེ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ག་འདྲས་བྱས་ནས་རྨོངས་འདུག་ག་འདྲས་བྱས་ནས་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཐོག་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་མགོ་བོ་རྨོངས་འདུག་ད་དེ་ང་ཚོས་ཅིག་འཚོལ་ཞིབ་བྱས་ནས་དེ་ལ་ཡང་ཐུག་ཡོད་པ་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། Briefly put, therefore, happiness really comes down to our minds. And our failure to achieve the happiness we seek is caused by ignorance, by our not knowing how to achieve it. Therefore, we need to scrutinize, analyze, and reflect upon reality, the real situation. Now, I can't simply make pat or simple statements about this. It's a matter for each individual to pursue themselves. But as a general statement, it can certainly be said that until we recognize the true causes of happiness and pursue them, our continuing pursuit of false causes of happiness is only going to lead to more suffering and not to the happiness that we all seek. Therefore, studying this and thinking about this carefully are very important. Now, this section of our text is devoted to the desire to be free from samsara. What is this samsara from which we need to seek freedom? Fundamentally, samsara, or spinning, is ignorance. And because of ignorance, kleshas, or mental afflictions. Because of mental afflictions, karmas, or afflicted actions. Because of this cycle of ignorance, affliction, and karma, we are not free. We are under the control or under the power of that cycle. And fundamentally, that is why we are not happy. Samsara is not a place. It is this vicious cycle or circle of karma and kleshas. And it is ceaseless or continuous. Since its starting point is ignorance, we need to scrutinize our ignorance and determine of what our ignorance consists, as well as of what, or with regard to what, we are ignorant. ད་དེ་ནས་ངེས་འབྱུང་སྐྱེད་པའི་ཐབས་ཤེས་དེ་ལ་ཡང་རྣམ་པ་གཉིས། ཚེ་འདི་ཡི་སྣང་ཤས་ལྡོག་པ་ཐབས་ཤེས་གཅིག་དང་། ཕྱི་མའི་སྣང་ཤས་ལྡོག་པའི་ཐབས་གཉིས་ཡོད་གསུངས། བྱས་ཙང་ད་དང་པོ་དེ་ལ་ཡང་། ག་རེ་རེད་ད་ནི། ད་ངས་འདི་གཉིས་བཤད་བཞག་ན། འདི། Yes. The second part of the exposition of the desire for freedom is the explanation of the means through which we achieve that desire for freedom. And this is divided here into two aspects. The first is how to reverse or eliminate obsessive craving for this life. And the second is how to eliminate the obsessive craving for continued samsaric existence. བྱས་ཙང་ཚེ་འདི་སྣང་ཤས་ལྡོག་པའི་ཐབས་དེ་ལ་ཡང་ཕལ་ཆེར་ད་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ། བློ་ལྡོག་རྣམ་པ་བཞི་གསུང་གི་ཡོད་རེད། དེའི་ནང་ནས་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་དང་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་དེ་ཚེ་འདི་སྣང་ཤས་ལྡོག་པའི་ཐབས་སུ་གསུངས། དེ་ནས་འཁོར་བའི་ཉེས་དམིགས་དང་ལས་རྒྱུ་འབྲས་དེ་ཕྱི་མའི་སྣང་ཤས་ལྡོག་པའི་ཐབས་སུ་གསུངས་པ་རེད་པ། དེ་འདྲ་ཡིན་ས་རེད་བསམ་གྱི་འདུག། And essentially, these two stages of the desire for freedom involve the assiduous contemplation of the four thoughts which turn the mind. Of these, the first two, contemplation of the freedom, rarity, and preciousness of the freedoms and opportunities of this precious human body, and contemplation of death and impermanence, comprise the means through which one eliminates obsessive craving for this life. And the second two, the third and fourth, contemplation of actions and their results, and contemplation of the defects of samsara, constitute the means through which one eliminates obsessive craving for continued samsaric existence. དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་ཚེ་ལ་ལོངས་ཡང་ཟབ་པའི་ཚེ་འདི་སྣང་ཞེན་དོར། ད་དེར་ཡང་དང་པོ་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་གསུངས་པ་རེད། དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་གསུང་དགོས་ཡ་ད་དེ་ད་མདོར་ན། ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གི་རྟེན་མི་ལུས་ཁྱད་པར་ཅན་འདྲ་བོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་ཡང་ད་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་གསུང་དགོས་རེད། ད་དེ་ལ་ཡང་དལ་འབྱོར་གསུང་དགོས་ཡ་རྒྱུ་མཚན་དེ་རྡོག་རྡོག་རུ་བཤད་བཞག་ན། ཆོས་སྒྲུབ་པ་ལ་ཡང་ཁོམ་པའི་ཆ་ནས་དལ་བ། ཆོས་སྒྲུབ་པའི་ཕྱི་ནང་གི་ཆ་རྐྱེན་ཚང་བའི་ཆ་ནས་འབྱོར་པ་གསུང་གི་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་དལ་འབྱོར་ཟེར་ཡ་དེ་ད་མདོར་ན་ག་རེ་རེད། ཆོས་སྒྲུབ་པའི་གི་གོ་སྐབས་བམ་ཁོམ་པ་ཡོད་ན་དལ་བ། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ཕྱི་ནང་གི་རྐྱེན་ཐམས་ཅད་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་མཐུན་རྐྱེན་དུ་འགྲོ་གི་འདུག་ན་ཨ་ནི་འབྱོར་པ་ཟེར། ད་དེ་ཡིན་དུས་ད་དེ་མི་ལུས་ཁྱད་པར་ཅན་ཆོས་སྒྲུབ་པའི་རྟེན་ད་མི་ལུས་ཁྱད་པར་ཅན་ཆོས་སྒྲུབ་པར་བྱེད་པ་ལ་ཡ་ད་མི་ལུས་ཁྱད་པར་ཅན་རེ་ཅིག་དགོས་པ་རེད། ད་ཕལ་ཆེར་གསུང་གི་ཡོད་རེད། Therefore, the explanation of the means through which we develop a desire for freedom or renunciation of obsessive craving for this life begins with an explanation of the rarity of acquisition of the freedom and resources which comprise this precious human body, the necessary support for the practice of Dharma. Fundamentally speaking, what is meant by freedom and resources refers, in the case of freedom, to one's freedom to practice Dharma, and in the case of resources, to one's possession of and access to all of the resources needed for that practice. Freedom refers to one's freedom to practice Dharma, and resources to one's ability to practice Dharma because one has access to all the necessary resources. These two things, freedom and resources, constitute what is called the special or extraordinary human body or life, the support for Dharma practice. བྱས་ཙང་ད་འདི་ལ་ཡ་གལ་ཆེ་ཤོས་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་དགོས་འདུག་ཟེར་ན། ཆོས་སྒྲུབ་ཆོས་སྒྲུབ་ཟེར་དེ་ཡ་གི་ཆོས་དེ་ག་རེ་ཅིག་ཧ་གོ་འདུག་ཟེར་ན། དེ་ཆོས་ཟེར་ཡ་དེ་གོ་རྒྱུ་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ལ་ཡ་ཆོས་སྒྲུབ་ཟེར་དུས་ལམ་སང་བསམ་བློའི་ནང་ལོགས་ལ་ཅིག་བུདྡྷ་དྷརྨ་འདྲ་པོ་ཅིག་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས། ད་ག་ད་religious བཟོ་འདྲ་ད་ག་རེ་ཟེར་ཆོས་ལུགས་གཅིག་གི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད་ཕྱོགས་སུ་གཏོགས་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་བསམ་གཏོང་དགོས་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ཆོས་ཟེར་ཡ་དེ་ཆོས་ལུགས་ཀྱི་ནང་པ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པའི་ཆོས་ཟེར་ཡ་དེ་གོ་རྒྱུ་མང་པོ་ཞིག་ད་ཡོད་རེད། མཚམས་མཚམས་ཅིག་ཤེས་བྱ་ཐམས་ཅད་ལ་གོ་ཡ་འདྲ། མཚམས་མཚམས་ཅིག་ད་ག་ད་གོ་རྒྱུ་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེའི་ནང་ནས་འདི་ལ་ཡ་སྐབས་སུ་དེ་ལ་ཡ་ཆོས་ཟེར་ཡ་དེ་དགེ་བ། བསོད་ནམས་མ། བསོད་ནམས་དགེ་བ་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་ཡ་གོ་འགྲིག་གི་རེད། དེ་ནས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཆོས་སྒྲུབ་ཟེར་དུས་ལམ་སང་ཅིག་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ་ཡ་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་ཟེར་ཡ་དེ་ང་ཞེ་དྲག་པའི་ཨིན་ཊ་རེ་སི་ཞེ་དྲག་མི་འདུག་ག་ག་རེ་ཁོ་རང་ཚོ་ཅིག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པ་ཁོ་རང་ཚོ་ཅིག་ཆོས་སྒྲུབ་ཡ་ལ་ཡ་ཆ་རྐྱེན་ཚང་མ་ཚང་འདྲ་ཅིག་སྐད་ཆ་བཤད་བསྡད་འདུག་བྱས་ཙང་དེ་ང་དང་འབྲེལ་བ་ཞེ་དྲག་མི་འདུག་དཔེར་ན་ང་ཡང་ཅིག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཅིག་དེ་ཞེ་དྲག་ག་རེ་ཟེར་དེ། བྱས་ཙང་འདིའི་སྐབས་ལ་ཡང་ཆོས་ཟེར་ཡ་དེ་དགེ་བའམ་བསོད་ནམས་ཀྱི་ལས་ད་དགེ་བའི་ལས། ད་དོན་ཆོས་སྒྲུབ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་མཐའ་གཅིག་ཏུ་སངས་རྒྱས་ཀྱིས་གསུངས་ཞལ་ནས་གསུངས་པའི་ཆོས་ཟེར་མ་རེད་པས། ཡང་ན་ཅིག་ནང་པ་སངས་རྒྱས་པའི་ཆོས་ཟེར་ཡ་རུ་ཅིག་ལ་གོ་ཡ་མིན་པ་བྱས་བྱས། འདིའི་སྐབས་ལ་ཡང་ག་རེ་གོ་དགོས་འདུག་ཟེར་ན། ཆོས་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་དགེ་བའམ་བསོད་ནམས་ཀྱི་ལས། འདི་འདྲ་ཅིག་ལ་ཡང་ཆོས་སྒྲུབ་ཟེར་ཡ་ཅིག་གོ་དགོས་འདུག་ཚང་མས་ཧ་གོ་བྱས། Now, there is one thing about this, a definition of freedom and resources that I think it is especially important to understand, and that is what is meant by this term or phrase, the practice Dharma, such as the freedom and resources needed to practice Dharma. We have to identify the usage of this term Dharma in this case. The word Dharma can mean many things. Of course, in this context, people assume that we mean the Buddha Dharma, what the Buddha taught, the practice of Buddhism, which is a particular religion among the many religions or spiritual traditions which exist. But in this case, Dharma does not refer specifically to the Buddha Dharma, the Buddha's teachings. It refers to all actions and practices which are virtuous, which induce goodness, which accumulate a merit. So please do not think that because I am a representative of the Buddhist tradition, that when I say freedom and resources to practice Dharma, I mean freedom and resources to practice Buddhism. I mean the necessary freedom and resources to engage in all manner of virtues, all manner of things that are good, things that produce merit. བྱས་ཙང་ང་ཚོས་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་བསམ་བཏང་དུས་ཙང་ནས་ག་རེ་བསམ་བཏང་དགོས་འདུག་ཟེར་ན། ག་རེ་ཟེར་ན། ང་ཚོ་ད་རེས་ཅིག་དགེ་བའམ་བཟང་པོའི་གི་ད་མི་ནིང་ཕུལ། མི་ཚེ་དོན་ཡོད་ཅིག་བྱ་བ་ད་ག་མི་ནིང་ཕུལ་གི་བྱ་བ་རླབས་ཆེན་ཅིག་བྱེད་ཡག་གི་ག་ད་གོ་སྐབས་རུ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ད་འདུག་བསམ་བློ་བཏང་ཡོང་དུས་ཙང་ནས་དལ་བ་བརྒྱད་དང་འབྱོར་པ་བཅུའི་སྐོར་ལ་བསམ་བློ་བཏང་ཡོང་དུས་ང་ཚོ་ད་རེས་ཅིག་མི་ནིང་ཕུལ། བྱ་བ་རླབས་ཆེན་ཞིག་བྱེད་ཡག་གི་གོ་སྐབས་རུ་ཐོབ་འདུག་ཐོབ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ང་ཚོ་དེ་ཆུད་ཟོས་སུ་མ་བཏང་བ་བྱས་བྱས། གང་ལྟར་འགན་ཁུར་ཡོད་པའི་ད་ག་རེ་ཟེར། རི་སི་པོན་སི་བལ་ཟེར་མ་རེད། ད་ཧིའུ་མན་བིང་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་ཆགས་ཐུབ་ཡག་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་དེ་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་བསམ་གཏོང་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེ་ཤོས་ཤིག་རང་རེད། དེ་ག་ཟེར་ཅིག་ང་ཚོས་ཅིག་ནམ་རྒྱུན་ཅིག་རི་ལི་ཇི་སི་ཕོ་ལོ་ཝར་ཡིན་བསྡད་པ་ཟེར་དེ་ལས་དེ་གལ་ཆེ་འདུག་དེ་ཡིན་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན། ང་ཚང་མ་ལོ། འཛམ་བུ་གླིང་འདིའི་ཐོག་ལ་ཡ་ང་ཚང་མ་ལོ་དུ་ག་རེ་རེད། དཔེར་ན་རང་ཉིད་འདི་ལྟར་འཛམ་བུ་གླིང་ཐོག་ལ་ཡ་འཚོ་བསྡད་པ་འདི། ང་ཚང་མ་ལོ་གཅིག་ལ་གཅིག་བརྟེན་བྱས་བྱས་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ང་ཚོ་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ཟ་རྒྱུ་དང་གོན་རྒྱུ་དང་། ད་མདོར་ན་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། ཐ་ན་སོ་སོའི་གི་གང་ལྟར་གཟུགས་པོ་ཚུན་ཆད་འདི་གི་དེ་ཚང་མ་ལོ་རྒྱུ་རྐྱེན་གཞན་ལ་ཡང་ལྟོས་བྱས་ཏེ། དངོས་པོ་གཞན་དང་སེམས་ཅན་གཞན་ལ་ཡང་ལྟོས་བྱས་བྱུང་བསྡད་པ་ཅིག་རེད་མ་གཏོགས་རང་དབང་གི་སྒོ་ནས་འགྲོ་ཐུབ་ཡ་ཅིག་མེད་པ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ནས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོས་ཅིག་དཔེར་ན་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། རང་དང་གཞན་ཟེར་དུས་ཙང་ནས་དཔེ་སེ་པ་རེ་ཊི་བྱས་བསྡད་པ་རེད། ཅིག་ང་ཟེར་དུས་ཙང་ངས་ཅིག་དཔེ་ག་རེ་ཟེར། ད་ཅིག་དཔེ་བའུན་ཌ་རི། ང་དང་གཞན་ཟེར་དུས་བའུན་ཌ་རི་ཆེན་པོ་ཡོད་བསྡད་པ་ཅིག་ཡིན་ན་དངོས་ཡོད་གནས་ཚུལ་ཐོག་ལ་ཡ་རང་དང་གཞན་ཟེར་དེ་ཕན་ཚུན་གཅིག་ལ་གཅིག་ལྟོས། གང་ལྟར་གཅིག་གིས་རང་ཡང་གཞན་གྱི་ཆ་ཤས་བྱེད། གཞན་ཡང་རང་གི་ཆ་ཤས་ཆགས་བྱས། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ང་ཚོའི་བསམ་པ་ནང་བཞིན་གྱི་དབྱེ་བ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཅིག་ཡོད་མ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ང་ཚོ་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཡ་དེ། ཅིག་གཞན་གྱི་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཡ་དེ། རང་གི་ངང་གིས་རང་གི་བདེ་སྡུག་དང་འབྲེལ་བ་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཅིག་དང་། རང་གི་བདེ་བ་དང་སྡུག་བསྔལ་ཟེར་ཡ་དེ་རང་གི་ངང་གིས་གཞན་གྱི་བདེ་སྡུག་དང་འབྲེལ་བ་ཆགས་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ང་ཚོ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། རི་སི་པོན་སི་བལ་ཟེར་བ་རེད་པས། ད་ག་ཟེ་ཅིག་སོ་སོའི་གི་ག་རེ་ཟེར། ད་ཅིག་སེམས་ལ་དྲན་ཚོད་བྱས་བསྡད་ཡ་རོ་ཅིག་མ་ཡིན་པ་བྱས་བྱས། གང་ལྟར་ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་དཔེ་འགན་ཁུར་རུ་བྱས་པའི་ཐོག་ནས་ད་གང་ལྟར་བསམ་གཏོང་དགོས་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཞེ་དྲག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། In thinking about or contemplating these freedoms and resources, what we are really thinking about is what is the meaning of our lives and how can we give our lives meaning? How can we make our lives meaningful? Through understanding our freedom, our eightfold freedom, and our resources, our 10 resources, we can come to understand that we have the potential, in terms of freedom and resources, to give our lives a tremendous meaning. We have the necessary circumstances, the necessary situation. So, in a sense, this contemplation is an encouragement to undertake responsibility, the responsibility that comes with this type of human existence, the responsibility that we have as human beings living in this world. And I think for followers of any religious tradition, the idea of undertaking one's human responsibility is very important. All of us who live in this world are interdependent, in the sense that each and every one of us depends upon others for everything we need in order to survive. We depend upon other beings to grow and produce our food, to make our clothes. In short, we depend upon others even for the very physical survival of our bodies. None of us could actually survive if we were absolutely alone without any other beings. Understanding this, we should therefore call into question how we usually think about self and other. We usually make a great or firm distinction between self and other, as though they were completely separate, as though there were a definite and uncrossable boundary or border between self and other. But there is no such boundary or border. Really, we are interdependent, and none of us lives or survives in isolation. Therefore, the happiness and suffering of others is automatically and naturally connected to our own happiness and suffering. And our own happiness and suffering is naturally dependent upon the happiness and suffering of others. Therefore, I think it is extremely important for us to contemplate these things and contemplate the implications all of this has for our responsibilities as human beings. བྱས་ཙང་དེ་འདྲས་ཀྱི་ད་ཅིག་དལ་འབྱོར་དཔེར་ན་ག་རེ་རེད། སོ་སོར་ད་གོ་སྐབས་ཡོད་པ། ད་ག་ནང་བཞིན་སོ་སོར་ཆ་རྐྱེན་ཡོད་བསྡད་པ་འདི་སོ་སོ་དཔེ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་ཅིག་དང་སོ་སོ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཡ་དཔེར་ན་དམིགས་བསལ་ཡིན་པར་མཚོན་བྱེད་དེ་མ་ཡིན་པ་བྱས། དེ་གིས་ག་རེ་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ང་ཚོ་ལ་responsibility ཡོད་པ་དེ་གསལ་རུ་གསལ་རུ་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད། ཇི་ཙམ་ཞིག་གིས་རང་ལ་ཆ་རྐྱེན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ། ཇི་ཙམ་ཞིག་གིས་རང་ལ་གོ་སྐབས་མང་བ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་ཚོད་ཅིག་གིས་རང་ལ་ཡང་འགན་ཆེན་པོ་ཡོད་པ། ད་དེ་འདྲ་ཅིག་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། I therefore think that this contemplation of the rarity of these freedoms and resources is not intended to make us feel special, to make us feel like big shots, as though we are a big deal individually, but to help us to understand how great our responsibility is in that we have this freedom and these resources. དཔེར་ན་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན་དཔེར་ན་ང་རང་འདྲ་བོ་ཅིག་ཆ་མཚོན་པ་ཡིན་ན། ད་གང་ལྟར་སོ་སོ་ལ་ཡ་དེ་capability ཟེར་མ་རེད་པས་ཅིག་དེ་ཡོད་མེད་ལ་མ་ལྟོས་པ། གང་ལྟར་སོ་སོ་ལ་ཡ་ད་དཔེར་ན་ཅིག་ཀརྨ་པ་ཁྱོད་རང་ཀརྨ་པ་རེད་ཟེར་མིང་དེ་ལོ་བདུན་ཙམ་ནས་ཐོབ་པ་རེད། དེ་ཐོབ་ཡོང་དུས་ཙ་ནས་མི་གཞན་དག་ལ་ཡ་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་ཅིག་གཞན་ཕན་སྒྲུབ་ཡག་གོ་སྐབས་རུ་མང་རུ་འགྲོ་ཡག་རུ། གཞན་ཕན་སྒྲུབ་ཡག་གི་དེ་ཆ་རྐྱེན་འདྲ་པོ། མི་གཞན་དག་ཅིག་གུས་པ་བྱེད་ཡག་འདྲ་པོ་དང་། ད་ག་ནང་མི་གཞན་དག་གི་དཔེ་ཅིག་གུས་ཞབས་བྱེད་ཡག་ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཅིག་དད་པ་བྱེད་ཡག་འདྲ་པོ་འདི་འདྲ་མང་རུ་མང་རུ་འགྲོ་ཡོང་དུས་ཙ་ནས། ང་རང་ཅིག་དཔེ་མེད་ཅིག་ད་ང་ད་དཔེ་མེད་ཅིག་རེད་འདུག་ང་ཅིག་ག་རེ་ཞུ་བའི་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་རེད་ཡིན་པ་འདྲ་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཕལ་ཆེར་ད་ང་རང་ག་རེ་ཞུ་བའི་ད་ང་རང་ག་རེ་བྱས་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་ས་རེད་ད། བྱས་ཙང་ཅིག་སྐྱེས་བུ་དམ་པ་ཡིན་པ་འདྲ་བྱས་ཙང་ང་རང་ག་རེ་བྱས་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་ས་རེད། ང་ལ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོང་ཡ་ཡོད་ས་མ་རེད་བསམ་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲའི་གི་བསམ་བློ་དེ་མེད་པ་བྱས། ཇི་ཙམ་ཞིག་མི་གཞན་དག་དེ་འདྲ་བྱས་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ སོ་སོས་ཨོ་ད་ང་འདི་འགན་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡོད་ས་རེད། ད་ང་ལ་ཡ་ཅིག་ག་རེ་རེད་ཅིག་ཏིག་ཙི་ང་རང་ཅིག་མ་བྱས་ན་གཞན་ཕན་རུ་མ་བསྒྲུབ་ན་འགྲིག་གི་མི་འདུག་དེ་རུང་ས་མ་རེད་བསམ་པ་རུ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་བསམ་བློ་དེ་དེ་ཤུགས་ཆེར་ཆེར་འགྲོ་ཡ་རུ་ཡོང་གི་འདུག་བྱས་ཙང་མི་ཚང་མ་ལ་ཡ་གཞི་རྩའི་ཆ་ནས་དེ་འདྲ་ཅིག་འགན་དེ་ཡོད་རེད། དེ་གསལ་པོ་ཆགས་མ་ཆགས་ཅིག་རེད་མ་གཏོགས་དཔེར་ན་ང་རུ་ཅིག་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཏོག་ཙམ་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་གོ་མངོན་གསལ་དོད་པ་རེ་ཆགས་པ་རེད་མ་གཏོགས་གཞན་མི་ཐམས་ཅད་ལ་ཡང་འགན་དེ་ཡོད་རེད། མི་ཐམས་ཅད་ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་གནས་སྟངས་གཅིག་པ་རེད། རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་འབྱུང་གི་ངོ་བོ་ལ་ཡང་གནས་ཡོད་རེད་མ་གཏོགས་པའི་ག་རེ་ཟེར་ཅིག་ལྟོས་མེད་རང་དབང་བའི་ངོ་བོར་གནས་ཡོད་མ་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ང་ཚོ་འགན་ཡོད་པ་དེ་གཅིག་པ་རེད། ཡིན་ནའི་གསལ་མ་གསལ་ཅིག་སྐད་ཆ་རེད་རེད། དེ་ནས་དུས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། ད་མདོར་ན་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་ཟེར་བསམ་བློ་གཏོང་ཡ་དེ། ཅིག་སོ་སོ་ག་འདྲས་ཅིག་སོ་སོ་དཔེ་མེད་ཅིག་རེད་འདུག་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་གང་ལྟར་ང་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ག་རེ་ཟེར་རྩ་ཆེན་པོ་གལ་ཆེན་པོ་རླབས་ཆེན་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་རེད་འདུག་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དཔེར་ན་ང་མཁས་ང་བཙུན་ཟེར་སྦྱོར་ད་ང་མཁས་ད་ང་རང་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཆེད་དུ་མ་སོང་བ། དེ་ཡང་གཙོ་བོ་ད་གཞན་ཕན་མི་ཚེ་དོན་ཡོད་བྱེད་ཡག་གཞན་ཕན་རླབས་ཆེན་སྒྲུབ་ཡག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ད་འགན་ཁུར་གྱི་བསམ་བློ་འདི་ཤུགས་ཆེར་འགྲོ་ཡག་རེད། དེ་འདྲ་ཅིག་རྐྱེན་འགྲོ་དགོས་བྱུང་བ་ཡིན་མིན་ན་དལ་འབྱོར་རྙེད་དཀའ་གནད་དུ་སོང་བའི་རྟགས་རུ་ཅིག་མེད་འགྲོ་བསམ་པ་རུ་ཅིག་དྲན་གྱི་འདུག If I can use myself as an example, regardless of whatever a capability I actually have, I was told at the age of 7 that I am the Karmapa. And essentially, what this position has done is afford me a much greater opportunity to help or be of service with others. Now, this opportunity, of course, comes with the fact that others have treated me with ever increasing respect and affection. But in spite of that, I've never lost sight of what this really means. I never thought, "Oh, I'm special, I'm a holy being, I can do whatever I want." Rather, I take this recognition to mean that I have a tremendous responsibility, and that if given this responsibility, given these resources, if I do not succeed in significantly helping beings, it will be a terrible shame. However, if we look at it carefully, I really think that fundamentally we all have the same responsibility. In my case, this was very clearly pointed out. But I think the only difference between me and anyone else is that in my case, this responsibility has been made more obvious to me. But other than it being more or less obvious, we all really share the same responsibility because we all share this same status of interdependence with all others. So, briefly put, I think that if the contemplation of the rarity of this freedom and resources does not lead you to think, "I'm special, I'm great, I'm learned, I'm noble," but instead causes you to think, "I have a tremendous responsibility toward others that I must at all costs fulfill." I think if it causes you to think in that way, that is a sign that your contemplation of these freedoms and resources has been successful. ད་དེ་ནས་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་རེད་བྱས། འཆི་བ་མི་རྟག་པ། འཆི་བ་མི་རྟག་པ་འདི་ག་འདྲ་རེད་ཟེར་ན། ད་ག་འདྲ་ལབ་ད་དེ། འཆི་བ་མི་རྟག་པའི་སྒོམ་དགོས་གོ་དོན་འདྲ་པོ་དེ། ཨོ་ད་ང་ཉི་མ་གཅིག་ཤི་འགྲོ་གི་རེད། གང་དྲག་སྐྱུག་དྲག་བསམ་པ་འདྲ་པོ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་གི་སྡུག་བསྔལ་གྱི་ཁོག་པ་བརྒྱངས་བསྡད་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་ཅིག་ལ་ཡང་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་སྒོམ་ཟེར་གྱི་ཡོད་མ་རེད། འཆི་བའི་སྐྲག་པ་དེ་ཚང་མ་ལ་དུད་འགྲོ་ཚུན་ཆད་ལ་འཆི་བའི་འཇིགས་པ་ཡོད་ཀྱི་རེད། འཆི་བའི་འཇིགས་པ། འཇིགས་པ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་ཞིག་སྒོམ་བསྡད་པ་དེ་ཕན་གྱི་ཡོད་མ་རེད། འདིའི་སྐབས་ལ་ག་རེ་ཟེར། སྤྱིར་བཏང་ད་འཇིགས་པ་ཟེར་དེ་གོ་ག་རེ་ཟེར། འདིའི་སྐབས་ལ་ག་རེ་ཟེར། དེ་འདྲ་བའི་གི་ད་དལ་འབྱོར། དལ་བ་དང་འབྱོར་པ་ངས་ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན། རང་སོ་སོའི་གི་མི་ཚེ་དོན་དང་ལྡན་པ་བྱེད་ཡག་གཞན་ད་ག་ནང་བཞིན་གཞན་ལ་ཡིན་ན་ཡང་ཕན་པར་སྒྲུབ་ཡག་གི་དེ་འདྲའི་གོ་སྐབས་ཡོད་པ། དེ་གོ་སྐབས་ཡོད་པ་ཙམ་དུ་མ་ཟད་པའི་དེ་སྒྲུབ་ཡག་གི་ཆ་རྐྱེན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་ཡོད་བསྡད་པའི་མི་ལུས་འདི་འདྲ་ཅིག་ཐོབ་ཡག་འདི། འདི་ལ་དཀོན་པའི་འདུ་ཤེས། དེ་ལ་ཡང་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད། རྩ་ཆེ་བའི་འདུ་ཤེས་རུ་བཞག་ཞིང་། དེ་འདྲ་བའི་འདུ་ཤེས་མི་ལུས་དེ་དོན་མེད་དུ་པའི་དུས་ཚོད་རྫོགས་སོང་ན་འགྲིག་གི་མི་འདུག་བྱས་ཙང་དེ་དོན་དང་ལྡན་པ་ཅིག་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་བསམ་པ་རུ་ཅིག་ད་གང་ལྟར་མི་ཚེ་དོན་དང་ལྡན་པ་བྱ། མི་ཚེ་ཆུད་ཟོས་སུ་མ་བཏང་། འཕྲོ་བརླག་མ་བཏང་བྱས་དོན་དང་ལྡན་པ་བྱས་ནས། ད་མདོར་ན་ག་རེ་ཟེར། སྐར་མ་རེ་རེ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ད་སོ་སོའི་མི་ཚེ་ཧྲིལ་པོ་ཅིག་ཡིན་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་གི་འདུ་ཤེས་བཞག་ནས། དེ་འདྲ་ཅིག་གི་ཐོག་ནས་ད་མདོར་ན། མི་ཚེ་དོན་དང་ལྡན་པ་བྱེད་ཡག་ཅིག་དེ་འདྲ་ཅིག་བསམ་གཏོང་བ་དེ། འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ཟེར་རྒྱུ་མཚན་རུ་དེ་ཆུད་ཟོས་མ་བཏང་ཅིག་དེ་རྒྱུ་མཚན་རུ་གཙོ་བོ་དེ་འདྲ་རེད་འདུག་མེད་འགྲོ་བསམ་པ་རུ་ཅིག་དེ་འདྲ་དྲན་གྱི་འདུག Next comes the contemplation of death and impermanence. I don't think that the point of thinking about death is simply to become desperately frightened of death, to think, "Oh no, I'm gonna die one day, and there's nothing I can do about it. What should I do?" I don't think that's the point. Obviously, it's the case that everyone dies, even animals die, and we all have some degree of fear of death. But the fear of death alone does not really do anything to help us. I think the point is not to inculcate fear, but to help us appreciate how precious, how valuable the time we have with these freedoms and these resources really is. That we have no time to waste. That while we have this freedom and these resources, we must use them as best we can to help others. We have a tremendous opportunity. We have tremendous resources. They're very rare, they're very precious, they're very important. An appreciation of our own mortality should highlight that importance, that preciousness, their rarity, and help us understand that should we waste these resources, should we waste this opportunity, do nothing significant for the good of others with them, it will be a terrible shame. Therefore, I think the contemplation of our own mortality is designed to lead us to the resolution, "I must not waste my life." And the understanding that as every minute passes by, that is one less minute that we have remaining to us to achieve something significant for the benefit of others. བྱས་ཙང་འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ཟེར་ཡག་དེ་གི་དོན་གཞན་དག་ཅིག་ག་རེ་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ནེ་གེ་ཊིབ་ཐོག་ནས་བསམ་བློ་མ་བཏང་བ་བྱས་ཕོ་ཟི་ཊིབ་ཐོག་ནས་བསམ་བློ་ཅིག་བཏང་བ་ཡིན་ན། མཐུན་ཕྱོགས་ཐོག་ནས་བསམ་བློ་བཏང་བ་ཡིན་ན། འཆི་བ་མི་རྟག་པ་ལ་བརྟེན་ནས་གོ་སྐབས་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། གོ་སྐབས་བྱུང་བ་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་ང་ཚོས་ཅིག་ག་རེ་རེད། ཆོ་ཡེས་བྱེད་ཡག་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ང་ཚོས་མིའུ་ཟི་ཀལ་ཨིན་སི་ཊུ་མེན་ཊི་གླིང་བུ་འདྲ་བོ་ཞིག་བཏང་བ་ཡིན་ན། གལ་སྲིད་མི་རྟག་པའི་རང་བཞིན་མ་ཡིན་ན་གླིང་བུ་དེ་ལ་སྐད་གཅིག་མ་གཏོགས་ཕལ་ཆེར་ཡོང་ཡ་ཡོད་ཀྱི་མ་རེད། སྐད་གཅིག་དེ་སྐད་ཚར་གཅིག་མ་གཏོགས་གཉིས་པ་རྒྱག་རོགས་བྱས་ཡོང་། སྐད་གཉིས་པ་དེ་ཡོང་གི་ཡོད་མེད་ཐེ་ཚོམ། མི་རྟག་པ་ཡིན་པ་དེ་ལ་བརྟེན་བྱས་ད་ག་གླིང་བུ་ཁོ་ལ་ཡ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། སྐད་ཀྱི་མཐོ་དམན། ཨ་ནི་ཅིག་སྐད་ཕྲ་སྦོམ། ད་ཁོ་སྣ་ཚོགས་ཤིག་ཡོང་ཡ་ཡོད་པ་ཡིན་པ་རེད། དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ང་ཚོས་གླིང་བུའི་སྒྲ་སྙན་པོ་ཞིག་ཉན་ཐུབ་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་ང་རང་ཚོའི་མི་ཚེའི་ནང་ལོགས་ལ་མི་རྟག་པ་འགྱུར་བའི་རང་བཞིན་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ང་ཚོར་every moment གསུངས་པ་རེད། ཚང་མ་ལ་གོ་སྐབས་ཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། གོ་སྐབས་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་ང་ཚོས་གདམ་ག་བྱེད་ཡ་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ང་ཚོས་ད་ལྟ་འདྲ་བྱས་ན་དཔེར་ན་མི་ཚེའི་ཕྱེད་ལྷག་དེ་ད་ད་ག་སེ་དོན་དག་མེད་པར་འཕྲོ་བརླག་ཕྱིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་མང་ཡང་མི་ཚེའི་ཕྱེད་ཀ་དེ་ཡང་བསྐྱར་ཡང་དོན་ཆེན་པོ་ཅིག་གི་ཐོག་ལ་ཡང་ང་ཚོས་ཅིག་འབད་རྩོལ་བྱེད་གོ་སྐབས་ཡོད་རེད། ད་ནངས་ཞོགས་པས་ཡག་པོ་ཞེ་དྲག་མ་བྱུང་ཡིན་ན་ཡང་དོ་དགོང་དགོང་དག་ཡང་བསྐྱར་སོ་སོས་ག་རེ་ཟེར་འགྱུར་བ་བཏང་བྱས་ཡང་མི་བཟང་པོ་བྱེད་འགོ་བཙུགས་ཡ་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་འདི་ག་རེ་ཟེར་མི་རྟག་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལོ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་སྐར་ཆ་རེ་རེ་ཆུ་ཚོད་རེ་རེ་ཡིན་ན་ཡང་གོ་སྐབས་རུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ང་ཚོས་ག་རེ་ཟེར། ད་མདོར་ན། འདི་འདྲ་བའི་ཅིག་རླབས་ཆེན་གྱི་མི་ལུས་རིན་པོ་ཆེ་འདི་དུས་མིན་དུ་ཆུད་ཟོས་སུ་མ་འགྲོ་བ་ཅིག་སྐར་མ་གཅིག་ལ་ཡང་ཆུད་ཟོས་སུ་མ་འགྲོ་བ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་མི་ཚེ་གཅིག་ལ་ཆུད་ཟོས་སུ་མ་འགྲོ་བ་དང་གཅིག་པ་རུ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། སྐར་མ་ག་ཚོད་བྱས་ཙང་དེ་གལ་ཆེན་པོ་རུ་ཅིག་མཐོང་འདུག I don't think it's necessary to think negatively about death and impermanence. I think it's quite possible to understand impermanence in a very positive way as the source of constant opportunity. It is because of impermanence that we have constant opportunities. It is because of impermanence that we have the ability to make choices. For example, if you think about a musical instrument, such as a flute, because of impermanence, one can play a melody consisting of different notes on that flute. If things were permanent, then that flute would only be able to play one note. Music, melody, would be impossible. Because of impermanence, we can vary the note, high notes, low notes, melodies, and so forth, and create something of beauty. In the same way, every moment is a new moment because of impermanence, and therefore every new moment is a new opportunity. This means that no matter what has happened before, we are always free to change. Even if we feel we wasted the first half of our entire lives, well, that means that we have the second half of our lives, and we're free to make good use of them. Even if we feel that we did nothing of significance in the morning, that means that we still have the afternoon and evening to do something of significance. In short, because of impermanence, we have constant new opportunities. And understanding this enables us to resolve not to waste this tremendously powerful and significant human lifetime, and enables us to remember that because every moment is a new opportunity, every moment is important. ད་ཆུ་ཚོད་འདི་ འགྲོ་རོགས་བྱེད་ཀྱི་མི་འདུག་ལགས་སོ། ད་དུང་མང་པོ་འདུག་ལགས་སོ། སྐད་ཆ་རྫོགས་འགྲོ་གི་འདུག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་ཆུ་ཚོད་12་ཙམ་ལ་བཞག་བཞག་ན། ལགས་སོ། དེ་དངོས་གནས་བྱས་ན་ད་ཆུ་ཚོད་དང་པོ་ཟེར་ཅིག་བཤད་པ་རེད་ཟེར་ད་ཡག་པོ་ཅིག་ཧ་གོ་མ་སོང་ད། ཁྱད་པར་མི་འདུག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ད་དེ་ནས་མར་བྱེད་དུས་ཙང་ད་དེ་ནས་ཕྱི་མའི་རྣམ་ཤེས་ལྡོག་པ་དེ་ལ་ཡ། ཕྱི་མའི་རྣམ་ཤེས་ལྡོག་པ་དེ་ལ་ཡ། ལས་འབྲས་མི་བསླུ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ནི། ཡང་བསམ་པའི་ཚེ་འདིའི་རྣམ་ཤེས་ལྡོག་ད་ལོ་རེ་འགྲོ་ན་འགྲོ་རོགས་བྱེད་མི་འདུག་ད། ལས་འབྲས་མི་བསླུ་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་རྣམས། ཡང་ཡང་བསམ་ན་ཕྱི་མའི་རྣམ་ཤེས་ལྡོག་ཟེར་ཏེ། ཕྱི་མའི་རྣམ་ཤེས་ལྡོག་པའི་ཐབས་ད་དེ་ལ་ཡང་འཁོར་བའི་སྡུག་བསྔལ་ད་ལས་རྒྱུ་འབྲས་ཟེར་གཉིས་པོ་འདི་གསུང་གི་ཡོད་རེད། Now, if you look at stanza 4, the first two lines explain the contemplation of freedom and resources and the contemplation of impermanence in order to eliminate obsessive craving for this life. The second two lines, by contemplating repeatedly the truth of karma and samsaric suffering, preoccupations with the next life will come to cease, refers to how to eliminate obsessive fixation with future lives. ད་དེ་ལ་ཡང་ག་འདྲ་ཞིག་ལབ་ད། ལས་འབྲས་དེ་ལས་འབྲས་བུ་དང་མི་འགྲོ་བ། ད་དེ་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར། འདུས་བྱས་ཀྱི་ཆོས་ཐམས་ཅད་ད་ག་རེ་ཟེར། ག་རེ་ཟེར། རྒྱུ་རྐྱེན་རྟེན་འབྲེལ་འབྲེལ་བ་ལ་བརྟེན་ད་གྲུབ་པ་རེད་ཅེས་འདུག་ཟེར། དཔེར་ན་ཕྱི་སྣོད་ཀྱི་འཇིག་རྟེན་ནང་བཅུད་ཀྱི་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་རྒྱུ་རྐྱེན་རྟེན་འབྲེལ་འབྲེལ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་རྟེན་འབྱུང་འབྲེལ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་གྲུབ་བསྡད་པ་ཅིག་རེད། ཐ་ན་ང་ཚོའི་གི་གང་ལྟར་འདི་ག་རེ་ཟེར། ཡུ་ནི་ཝར་སི། འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་ཆེན་པོ་འདི་ཡང་ཐོག་མ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ད་སིང་གལ་ཨེ་ཊམ་སི་ཅེས་ལབ་ན་རེད་པ། ད་ས་བོན་ཆུང་ངུ་ཞིག་ལ་བརྟེན་ནས་ད་གང་ལྟར་འཇིག་རྟེན་གྱི་ཁམས་རྒྱ་ཆེན་པོ་འདི་གྲུབ་བསྡད་པ་ཅིག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཚང་མ་ལ་རྒྱུ་རྐྱེན་རྟེན་འབྲེལ་བརྟེན་ནས་བྱུང་བསྡད་པ་ཅིག་རེད། ད་དེ་ལ་དེ་འདྲ་བའི་ད་རྒྱུ་རྐྱེན་དེ་ལ་ཡང་སྐྱེས་བུའི་རྩོལ་བ་ལ་བརྟེན་པའི་རྒྱུ་རྐྱེན་གཅིག་དང་། སྐྱེས་བུའི་རྩོལ་བ་མ་བྱས་པ། དངོས་སུ་རྩོལ་བ་མ་བྱས་པ་ཟེར་བ་རེད་པས། ད་དེ་འདྲ་བརྟེན་ནས་གཅིག་གཉིས་བཤད་ཆོག་མེད་འགྲོ། དཔེར་ན། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་སྐབས་འདི་ལ་ཡང་ཨ་ནི་ཅིག་ལས་འབྲས་ཟེར་ཡག་དེ་སྐྱེས་བུའི་རྩོལ་བ་ལ་བརྟེན་ནས་བྱུང་བསྡད་པའི་གི་ཨ་ནི་རྒྱུ་འབྲས་ཀྱི་རྣམ་གཞག་འདྲ་པོ་ཅིག་ལ་ཡང་ལས་འབྲས་གསུང་གི་ཡོད་རེད། With regard to these contemplations, all composite things are interdependent, which is to say that as composite things or phenomena, they are of their very nature composed or caused by their particular causes and conditions. This is true of everything we know, the whole world, indeed, even the whole universe, which we are taught began with a single particle. In that way, everything comes from each thing's particular causes and conditions. Everything is therefore interdependent. We can make a distinction, however, between things that are produced by causes and conditions that involve intention of a person and those that do not. When we speak of karma, the results of actions, these are causes and conditions that involve an individual's intention and effort. ད་ནང་བཞིན་ལས་འབྲས་ཟེར་ཡག་འདིའི་ནང་ལ་ཡང་གོ་རྒྱུ་གཅིག་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ང་ཚོ་མི་གཅིག་ག་རེ་ཟེར། མི་གཅིག་གིས་ག་རེ་ཟེར་ད། བསགས་པའི་གི་རྒྱུ་འབྲས་ཀྱི་རིམ་པ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པ། ད་ནང་བཞིན་སེམས་ཅན་གཞན་དང་འབྲེལ་བ་ཡོད་བསྡད་པ། དེ་འདྲ་ཅིག་ཡང་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད། དཔེར་ན། སོ་སོའི་གི་ག་རེ་ཟེར། དཔེར་ན་དེང་སང་འཛམ་བུ་གླིང་ཐོག་ལ་ཡང་ག་རེ་སྟོན་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ཆུང་རུ་ཆུང་རུ་འགྲོ་གི་རེད། ཆུང་རུ་ཆུང་རུ་འགྲོ་ཟེར་དུས་ཙང་ནས། ཨ་ནི་གང་ལྟར་ང་ཚོ་ཅིག་འབྲེལ་བ་དེ་ཕན་ཚུན་གྱི་འབྲེལ་བ་དེ་གང་ལྟར་ང་ཚོ་ག་རེ་ག་ས་ཨིན་ཕོར་མེ་ཤིན་ཨེ་ར་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། དེ་འདྲའི་གི་དུས་ཚོད་ལ་ཡ། ཆ་འཕྲིན་གྱི་དུས་རབས་ཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་། འདི་འདྲའི་གི་དུས་ཚོད་ལ་ང་ཚོ་ཚང་མ་ལ་ཕན་ཚུན་འབྲེལ་བ་དེ་ཇེ་ཉེ་དང་ཇེ་ཉེ་འགྲོ་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས། དེ་གིས་ག་རེ་མཚོན་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། མི་སྒེར་གཅིག་གིས་གང་ཟག་སྒེར་གཅིག་གི་བྱ་སྤྱོད་ལ་བརྟེན་ནས་འཛམ་གླིང་ཧྲིལ་པོ་དེ་ལ་ཡ། ག་རེ་ཟེར་ད་ཅིག་འགྱུར་ལྡོག་འགྲོ་གི་ཡོད་པ། ཤུགས་རྐྱེན་ཐེབས་ཀྱི་ཡོད་པ། དཔེར་ན་ང་ཚོས་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་དེ། ཕྱེ་མ་ལེབ་ཟེར་བ་བ་ཊར་ཕ་ལའི་ག་རེ་ཟེར་དེ་གི་ག་རེ་ཟེར་དེ་གི་ཐའི་ཧྥུང་ཟེར་ག་ཊོར་ནེ་ཌོ་ན་ཅིག་བཟོ་ཐུབ་ཀྱི་རེད་ཅིག་མང་པོ་བཤད་དོ། དཔེ་འདྲ་པོ་ཅིག་ད་དེ་དཔེ་དེ་དཔེ་དེ་འདྲ་པོ་ཅིག་ཡིན་པ་འདྲ། ག་འདྲའི་བཟོ་སོང་ང་རང་མཐོང་མ་སོང་། ཡིན་ན་ཡང་ད་གང་ལྟར་དཔེ་འདྲ་པོ་དེ་འདྲ་ཞིག་རེད་ཤག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། གང་ཟག་སྒེར་གཅིག་གི་བྱ་སྤྱོད་བརྟེན་ནས་འཛམ་གླིང་ཧྲིལ་པོ་ལ་ཡང་ཤུགས་རྐྱེན་ཐེབས་ཀྱི་ཡོད་པ་ཅིག་དང་འགྱུར་ལྡོག་གཏོང་གི་ཡོད་པ་ཅིག་ཡང་མཚོན་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། With regard to our understanding of karma in particular, it's important that we understand that we're not just talking about how the actions of an individual affect that individual, but also, because of interconnectedness, how the actions of any one of us, any individual, affect others. Especially nowadays, the world has shrunk, by which I mean that because of our communications technology, we are much closer to one another than we were before. This is, after all, the era of information, which means that we are closer and closer, more and more connected, and more able to affect others tremendously. Therefore, the actions of each of us as an individual have a rippling effect on everyone else. As illustration of this, I've heard it said that a single butterfly can cause a typhoon. I don't see how that's possible, but they do say it. དེ་ནས་ཡིན་དུས་ཙང་ནས། ལྷག་པར་དུ་དེང་སང་དུས་ཚོད་ལ་ཡང་ང་ཚོས་དེ་ག་རེ་ཟེར་དེ་ག་རེ་འགོ། ད་དེའི་མིང་ཁོ་རང་བརྗེད་ཚར་འདུག་ག་རེ་འགོ་དེ་མིང་། ད་བྱས་ན་ཡིན་དེ་ཐབས་ཤེས་མི་འདུག་གང་ལྟར་མི་གང་ཟག་སྒེར་གཅིག་གིས་དཔེར་ན་ཆོ་ཨེས་བྱས་པ་དེ་ཅིག་སྤྱི་ཚོགས་གང་ཚང་སྤྱི་ཚོགས་ཧྲིལ་པོའི་གི་སོ་སའི་ཊི་ཧྲིལ་པོའི་གི་ཆོ་ཨེས་ཆགས་འགྲོ། ག་རེ་ཟེར་ང་ཚོ་དེ་ག་རེ་ཟེར། ག་རེ་ཟེར་དེ་མཛེས་དཔྱོད་རིང་ལུགས་ལ་ག་ཡིན་གོ། ཨིན་ཇི་ཁོ་རང་བརྗེད་ཚར་ད། ད་ག་རེ་ཟེར་དེ། ད་ཁྱད་པར་མི་འདུག་གང་ལྟར་བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ང་ཚོའི་དེ་ག་རེ་མཚོན་གྱི་རེད་ཟེར་ན། གང་ཟག་སྒེར་གཅིག་གིས་ཆོ་ཨེས་བྱས་པ་དེ་གིས་སྤྱི་ཚོགས་ཧྲིལ་པོའི་ཆོ་ཨེས་ཆགས་འགྲོ། དཔེར་ན་དེང་སང་ག་རེ་ཟེར་རེད་ད། ཅ་ལག་མང་པོ་ཉོས་ཅིག་བེད་སྤྱོད་བཏང་དེ་མིང་ག་རེ་ཟེར་རེད། དེ་མིང་ག་རེ་ཟེར། ཡ་ཁོན་སུ་མར། ད་དེ་འདྲས་ཀྱི་དུས་རབས་ཡིན་པ་ཡིན་ཙང་མི་སྒེར་གཅིག་གིས་ཆོ་ཨེས་བྱས་པ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་འདི་ཡང་རང་བཞིན་གྱིས་མི་མང་པོ་ཅིག་ཆོ་ཨེས་ཆགས་འགྲོ་རབས་ཅིག་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ང་ཚོ་གཟབ་གཟབ་བྱེད་དགོས་ཡ་ཅིག་ག་རེ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ད་ལྟ་མིའི་བྱ་སྤྱོད། མིའི་གི་ཀུན་སྤྱོད་ལམ་དེ་དང་དེ་ལ་ཡང་རྒྱབ་སྐྱོར་དེ་འཕྲུལ་ཆས། ད་ག་ད་ངོ་མ་འདྲའི་ག་རེ་བཟོ་གྲྭ་བཙུགས་པ་ནས་བཟུང་སྟེ། ད་འཕྲུལ་ཆས་ཀྱི་ཡར་རྒྱས་ཆེན་པོ་ཕྱིན་པ་ཡིན་ཙང་མིའི་བྱ་སྤྱོད་ལ་འཕྲུལ་ཆས་རྒྱབ་སྐྱོར་ཡོད་པ་བྱས་ནས་སྔར་དང་མི་འདྲ་བའི་ཅིག་རང་བྱུང་གི་ཁོར་ཡུག་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་རེད། སེམས་ཅན་གཞན་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་རེད། ད་ག་ནང་བཞིན་ང་ཚོ་མི་ནང་ཕན་ཚུན་ལ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་རེད། སྔར་དང་མི་འདྲ་བའི་ད་གང་ལྟར་ག་རེ་ཟེར་བའི་ཅིག་ཤུགས་རྐྱེན་ཆེན་པོ་ཅིག་ཐེབས་ཡ་ཅིག་གི་དུས་ཚོད་ལ་ཡར་སླེབས་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ང་ཚོས་ངེས་པར་དུ་སོ་སོའི་གི་ད་ག་རེ་བྱ་སྤྱོད་ལ་ཡང་ནན་ཏན་སྒོ་ནས་བསམ་ཞིབ་ནན་ཏན་བྱས་ནས་བྱ་སྤྱོད་སྤེལ་དགོས་ཡ་ཅིག་དེ་འདྲ་བའི་བྱ་སྤྱོད་དེ་ད་དང་པོ་དེ་འབྱུང་ཁུངས་འདྲ་པོ་དེ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་གཙོ་བོ་ཀུན་སློང་ལ་རག་ལས་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་ཀུན་སློང་དེ་ཡང་ནན་ཏན་གྱི་བསམ་ཞིབ་ནན་ཏན་བྱས་ནས་བྱེད་དགོས་ཡ་ཅིག་སླེབས་ཡོད་རེད། ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ང་ཚོས་ག་འདྲ་ཅིག་བྱས་པ་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་དེ་གི་འཛམ་བུ་གླིང་ཧྲིལ་པོ་ལ་ཡ་ད་ག་འདྲ་ཤུགས་རྐྱེན་ཚད་མེད་པ་ཅིག་སྔར་ལོ་རྒྱུས་ཐོག་ལ་ཡ་ག་རེ་ཟེར་བྱུང་མྱོང་མེད་པ་འདི་འདྲ་ཤུགས་རྐྱེན་ཚད་མེད་ཅིག་སྤྲད་ཐུབ་ཡོད་པ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ང་ཚོས་བསམ་བློ་ནན་ཏན་ཆགས་བཏང་དགོས་པ་རེད། དེ་ཡང་ཏན་ཏན་བཟང་པོའི་ཐོག་ནས་ཡིན་ན་ཡང་ཤུགས་རྐྱེན་སྤྲད་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ངན་པའི་ཐོག་ནས་ཡིན་ན་ཡང་ཤུགས་རྐྱེན་སྤྲད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། དེ་ཡང་ད་གཙོ་བོ་དེ་ང་ཚོས་ག་རེ་ཟེར་ད་མོ་ཊི་ཝེ་ཤན། ང་ཚོའི་མོ་ཊི་ཝེ་ཤན་དེ་ལ་ཡང་རག་ལས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ཙང་ནས་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་ཚང་མས་དེ་གཟབ་གཟབ་བྱེད་དགོས་ཡ་ད་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་བསམ་དྲན་གྱི་ཡོད། Especially nowadays, our individual choices affect, or can affect, the choices of entire societies. The choices of an individual can begin to influence and form a trend that affects the choices of many. For example, given the current state of consumerism, when we make choices as consumers, then the predominance of consumers' choices form trends that have long-term and far-reaching rippling effects. that go far beyond the mere casual choice a given consumer appears to be making at any one time. Through how we live and choose to live as human beings, given all of our supporting technology and the tremendous organizations and corporations and so forth that we have formed, has far greater power than at any time previously in our history to affect the world around us for good or bad. I therefore think that we really have to place an emphasis on the choices we make in terms of what we do and how we live. And that in turn really fundamentally depends upon our motivation, which means we have to put tremendous emphasis on assessing and training our motivation. We have an unprecedented ability nowadays, because of technology and so forth, to affect the world for better or worse. And whether we affect the world for better or for worse, I think mainly depends upon our motivation. I therefore think that it's extremely important for all of us to carefully assess our motivations. དཔེར་ན་ཁོར་ཡུག་གི་གནད་དོན་འདྲ་བཤད་པ་ཡིན་ན། ཁོར་ཡུག་ད་དེང་སང་ཁོར་ཡུག་གི་གནད་དོན་འདི་དུས་རབས་21པའི་གི་ད་གནད་དོན་ཆེ་ཤོས་འདྲ་བོ་ཅིག་འགྲོ་བ་མིའི་རིགས་ཀྱི་ད་ཕེ་སིང་ག་རེ་བྱེད་ཡག་གི་གནད་དོན་ཆེ་ཤོས་འདྲ་བོ། དཀའ་ངལ་ཆེ་ཤོས་འདྲ་བོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། དེ་ཡང་ད་འགྲོ་བ་མིའི་ཁོ་རང་ག་རེ་བྱེད་ཅིག་རང་བྱུང་གི་མ་ཡིན་པར་འགྲོ་བ་མིའི་གི་བྱ་སྤྱོད་ལ་བརྟེན་ནས་ཁོར་ཡུག་ལ་འགྱུར་བ་ཆེན་པོ་ཅིག་འགྲོ་བསྡད་ཡོད་རེད། ད་ཁོར་ཡུག་ལ་འགྱུར་བ་འགྲོ་ཡ་དེ་ལ་ག་འདྲས་ཟེར་བ་ད། ག་རེ་ཟེར་བ་དེ། ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་བྱེད་ཡ་དེ་ཁ་ཤས་ཅིག་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་བྱེད་ཡོད་རེད། ཡིན་ནའང་མི་མང་པོ་ཅིག་ཁོར་ཡུག་སྲུང་སྐྱོབ་བྱེད་ཡ་དེ་སོ་སོའི་གི་ཌེ་ལི་ཟེར་བ་རེད། ཉི་མ་རེ་རེའི་གི་འཚོ་བའི་བྱ་སྤྱོད་ཀྱི་ཟུར་དུ་ཡང་ཅིག་ཁོར་ཡུག་གི་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་མུབ་མེན་ཊི་ཟེར་ཡ་རེད་ཅིག་བཟོས་བྱས། ཡིན་ནའང་དེ་གི་ཞེ་དྲག་ཅིག་ཕན་ཐོགས་རུ་ཞེ་དྲག་ཡོང་གི་ཡིན་ན་བསམ་ཐུབ་ཅིག་ག་རེ་ཟེར་ན་ང་ཚོ་ཁོར་ཡུག་ལ་དོ་ཕོག་འགྲོ་ཡ་དེ་ཉི་མ་རེ་རེའི་གི་འཚོ་ཐབས་དང་འཚོ་བ་སྐྱེལ་སྟངས་དང་བྱ་བ་སྤྱོད་ལམ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་འགྱུར་བ་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་པ། དེ་ནས་དེ་ལ་འགྱུར་བ་མ་བཏང་པ་ཡིན་ན། ཟུར་དུ་དེ་ནི་ཁོར་ཡུག་གི་ག་རེ་ཟེར་བ་ད་ཅིག་སྲུང་སྐྱོབ་ཡིན་ཟེར་ནས་ཅིག་ཚོགས་འདུ་ཚོགས་ཅིག་སྐད་འདྲ་རྒྱབ་ཡར་རྒྱུག་མར་རྒྱུག་བྱེད་དེ་དེ་གཅིག་པུས་ཕན་ཡག་གི་ཡོད་མ་རེད། དེ་ནས་དུས་སང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བལྟས་ན་གཙོ་བོ་དེ་ག་རེ་ཟེར་ན། ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་ངས་དེ་མོ་ཊི་ཝེ་ཤན་གལ་ཆེན་པོ་རེད་ཟེར་དགོས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་ཟེར་ན། ང་ཚོའི་ཉི་མ་རེ་རེའི་གི་འཚོ་བ་སྐྱེལ་དུས་སང་དེའི་སྐབས་ལ་ང་ཚོས་བསམ་བློ་ག་འདྲ་ཞིག་གཏང་གི་ཡོད། དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ཐད་ཀར་ཨ་ནི་ཁོར་ཡུག་གི་གནད་དོན་ལ་ཡ་འགྱུར་བ་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། ང་ཚོས་ག་འདྲས་འཚོ་བ་སྐྱེལ་གྱི་ཡོད། བསམ་བློ་ག་འདྲས་གཏང་གི་ཡོད། བསམ་བློ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་འཚོ་བ་ག་འདྲས་སྐྱེལ་གྱི་ཡོད། ང་ཚོའི་གི་འཛམ་བུ་གླིང་འདི་ང་ཚོའི་གི་ད་གང་ལྟར་ཅིག་ཁྱིམ་གཅིག་པུ་ཡིན་པ། ང་ཚོ་ཚང་མ་བསྡད་སའི་ཁྱིམ་གཅིག་པུ་ཡིན་པ། ད་ནང་བཞིན་གྱི་ད་གིན་ཞུས་པ་ནང་བཞིན་འཛམ་བུ་གླིང་གི་ད་རི་སོར་སི་དེ་ཚད་གཞི་ཡོད་པ་ཅིག་ཡིན་པ། ང་རང་ཚོའི་འདོད་པ་དེ་ཚད་གཞི་མེད་པ་ཅིག་ཡིན་པ། དེ་འདྲའི་གི་སྐོར་ལ་ཡང་ང་ཚོས་བསམ་གཞིག་གང་ཡང་མ་བྱེད་པ་བྱས། ད་ག་ག་ཞུ་ད་ཅིག་སོ་སོའི་གི་འདོད་པ་དང་ད་ག་ནང་བཞིན་ཕྱི་ཡི་གི་སྣང་བ་བསླུ་མཁས་པ་ཡིན་དུས་དེ་ཡང་བསླུས། རང་གི་རིག་པ་དེ་ཅོལ་ཆུང་དྲགས་པ་ཡིན་དུས་དེ་ཡང་སྤུ་གུ་ནང་བཞིན་བྱས་དེའི་རྗེས་ལ་རྒྱུག་ད་དེ་ནས་ཡིན་དུས་ས་ནས་དེ་འདྲའི་གཉིས་ཀྱི་བར་དུ་དེ་ལ་ཨ་ནི་ད་ཚང་མ་ལོ་ག་ཞུ་ཡ་ཅིག་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཞིག་ཡོང་བསྡད་ཡ་ཅིག་དེ་ནས་ཡིན་དུས་ས་ནས་ད་ག་ད་མོ་ཊི་ཝེ་ཤན་དེ་ཆེན་ཇི་མ་ཆགས་པ་ཡིན་ན། མི་ཚེ་སྐྱེལ་དང་མོ་ཊི་ཝེ་ཤན་ཆེན་ཇི་མ་ཆགས་པ་ཡིན་ན། ཨིན་ཕོར་མེ་ཤན་དང་ཅིག་མུབ་མེན་ཊི་དང་དེ་ཚོའི་འགྱུར་བ་གཏོང་ཐུབ་ཡ་དེ་དཀའ་ལས་ཁག་པོ་ཞིག་བྱས་ཙང་དེའི་རྒྱུ་མཚན་བརྟེན་ནས་མོ་ཊི་ཝེ་ཤན་ཟེར་ཡ་དེ་གལ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ། ཅིག་མཐོང་གི་འདུག་བསམ་གྱི་འདུག For example, if we apply this principle to the environment, certainly we all acknowledge that the condition and preservation of our environment in this world is perhaps the most important issue that we face as human beings in this 21st century. And therefore, we have to accept, as we now know, that aside from what has naturally arisen in the environment, we, this single species among many human beings, have transformed this environment in a great to a great degree. In order to reverse the negative effect that we have on the environment, we have to understand that it is a matter of what we do and how we live and how we feed ourselves and so forth on a day-to-day basis. We must not fail to realize the connectedness of this, because sometimes we think, well, my day-to-day life is one thing, and that doesn't matter. I'm just one person. It doesn't matter what I do. It's important that I get involved with the environmental protection movement and the dissemination of information about the environment, but that's entirely separate from how I live. The two things are unconnected. If we think that way, it's not actually going to do that much good. It's not going to bring that much help. Because if we do not change how we live, then the simple circulation or dissemination of information about the environment and the formation of environmental protection movements and organizations alone is not sufficient to reverse the negative effects we have had as a species on the environment of this planet. Each of us need to take responsibility for the environment by asking ourselves, how do I live? How do I feed myself? How am I using the limited resources which are present? We need to understand that each of us as an individual has potentially unlimited appetites and desires. But the resources to which we can reasonably make use, of which we can reasonably make use, are very limited. And therefore, unless we limit ourselves, especially given how weak or easily fooled our minds can be by the seduction of appearances and so forth, if we don't change our motivation and if we don't apply our environmental concerns to our own day-to-day living, then the simple dissemination of information about the environment and the formation of or participation in environmental activism will not be sufficient to heal the world. At least that is how I see it. དེ་རིང་དུས་སང་ནས་ད་ཕལ་ཆེར་དེ་འདྲའི་རེ་ཅིག་མི་རེད། ཅིག་ཆུ་ཚོད་དང་པོ་བར་དུ་བཤད་པ་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག་ཡིན་ན་ཡང་ཆུ་ཚོད་དེ་འགྲོ་རོགས་བྱེད་ཀྱི་མི་འདུག་སྐད་ཆ་རྫོགས་འགྲོ་འདུག་དེ་རིང་དུས་སང་ནས། སེམས་ལ་ན་ཚ་མི་ཡོང་བ་གི་སྔོན་དུ་མཚམས་བཞག་ན་ཡག་པོ་ཡོང་ས་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་དེ་རིང་དུས་སང་ནས་ངས་འདི་མཚམས་བཞག་གི་ཡིན། མ་སྙིང་ལ་ན་ཚ་མི་ཡོང་ཡ་རེད་བསམ། The schedule says that this morning's session is supposed to last until 1, but time is moving very slowly, and I'm running out of things to say, so I think it would be a good time to stop now. I think it's better to stop before we all start to burn out. So I'm going to stop now.